Beda-beda. Ai, papan rapat saya rapetin. Ya kalau sudah rapat kenapa di ruang-ruang? Ya belum dapat, kenapa saya dapetin? Belum dapat saya dapetin. Sudahlah dapat, Mami Wen dibuang-buang. Hujan angin menyiram serai, ya kalau serai disiram kenapa separuh mati? Si ade kawin kenapa sampai bercerai? Si ade kawin kenapa bercerai? Saya mengharap kenapa bujang jandanya. Hadirin penonton, selamat malam, selamat berjumpa, jumpa kembali bersama kami satu rombongan grup seni lenong Pusaka Asli Pekayon yang langsung di bawah pimpinan bersama Bapak Pauji, putra almarhum Bapak Haji Jaya, dengan alamat Kampung Pekayon, RT 04 RW 06, Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Pada malam hari ini, kami dengan bangga akan mempersembahkan satu buah judul cerita sesuai permintaan dari segenap panitia Wihara Tridharma Kwan Im Bio yang berjudul Tuan Tanah dari Kedaung. Cerita ini langsung disutradarai bersama Bapak Udin Balok Buntung, musik Bang Inyan, teknik dan montase Bang Dede dan kawan-kawan. Cerita ini sungguh sangat sedih, lucu, seram, dikemas jadi satu dalam cerita ini. Apabila ada kesamaan nama maupun tempat kejadian yang sama dengan cerita ini, tentunya hanya kebetulan saja. Hadirin penonton, marilah kita saksikan bersama-sama judul cerita Tuan Tanah dari Kedaung. Selamat menyaksikan. Kecipir buahnya layu, ya kalau hijau daunnya jatuh di tanah. Dipikir-pikir jangan terlalu, dipikir jangan terlalu. Adalah jodoh masa kemana? Kepiting menyapit kerang, metik gowok muda-muda, pasang kuping biar terang, nih si bewok jago muda. Bewok yang tersebut di hutan Majalengka tumpah darahnya. Ingatan si bewok, belasan tahun kerjanya bunuh rampok, nyanga bunuh, mana habis melulu duitnya. Oh ini hari, satu pikiran, dua ingatan, belum pangin kawan antara kawan, kedor bumi lepas. Cukup. Panggil kawan, Bijay. Gimana gua penyakit ampek lu kerebak dasar toke lu. Hei, gua apa lu yang ampek? Ramjada. Sial. Hei, siapa lu? Siapa lu? Hah? Siapa lu? Siapa? Lu siapa? Hah? Gimana tolol? Gua temen lu. Ya lu siapa? Belum tahu. Belum tahu. Cipan tolol. Tuh. Dua rebai, ada 30 rebai kan. Hah? Bentar tenang. Yo. Masa DP, BDP lepet. Yang nama DP mah Nina. Lui. DP lepet. Aduh. Ah, iya emang dia punya lenong sinar brokbok. Ah. Hei. Hei. Siapa lo? Saya. Hah? Hah? Nyai. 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 Hei. Tapi gua di sini. Lu kemana aja, Jai? Gampang. Gua di sini kenapa di sono lu? Dasar babi lu. Jai. Sama-sama, Jai. Gua. Gua sendiri gua. Oh, sendiri. Gua. Nyasar kemana lu? Gua. Kemana? Ya ke sono kemana? Pikir kali menyeblus. Gua nanya, Bang, nanya itu di mana, Bang? Hehehe, lu ngomong apa? Gua nanya sama. Iya. Bang, anak rumah, anak ahun, ente, anak somai. Ya iya, atuh iya emang tahu tempe somai. Terus? Gua nanya. Iya nanya. Somai. Somai. Bang, anak rumah. Iya. Anak ahu, tahu. Anak somai. Atuh gimana itu bilang dagang somai? Bang Bewok. Ah. Itu temen. Temen. Dari mana? Biasa, namanya jauh. Nyasar dia. Oh, orangnya mau konyol sekarang mah. Emang kenapa, Bang? Gara-gara kemarin hari Minggu. Emang? Ke dealer. Terus? Beli motor. Motor-motor apa, Bang? Motor yang gede. Hei, emang lu beli motor yang gede? Motor apa mereknya? Motor apa? Orang mah MX jangan meme. Wok. Iya, hah? Di Tangerang mah kagak ada motor mereknya begitu, Wok. Iya. Coba tanya belinya di mana? Lu belinya di mana? Iya 2 juta. 4 juta lu beli motor di mana? Hah? Kok monok gede, pondok gede. Jangan lo no, ibu-ibu pada nonton lo. Aduh, lah lo nggak malu-malu gua ya lo. Wok. Hah? Di mana katanya? Di bukan di no gede. Ya kerja haji. Ya terus? Kerja haji umroh. Di. Kerja haji. Oh maksudnya mah di pondok gede. Pondok gede jangan bilang lu ibu-ibu lu nonton jangan no lu. Sementara. Gua ada bisa, Allah. Iya. Coba ulang lagi. Gua ada bisa ngomong. Iya. Ngomongnya pondok gede. Wok. Hah? No dipanggil sama PRW dia tuh. Mana? Ono ada yang manggil PRW. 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 Ono ada Bapak RW Ciing. Mana PRW? Jauh soalnya rapet ini yang nonton. Mana belum? Bijay, lu kaget-kagetin. Gua punya jalan, punya lemah jantung pesawat gua nih. Oh, ada RW Ciing. Ada PRW Ciing. Ada Inyan. Wah, ah, itu ngomongin yang benar. Lu ngomong yang benar. Ada Bapak Haji. Bapak Haji. Bapak Haji. Hah? Bupati. Bapak Haji namanya Allah. Mulut ngempos bau jengkol. Lu makan jengkol tua ya? Wah, anak Pak Haji. Hah? Calon inian Bupati. Ya, Bapak tadi? Apa Haji? Ah? Pak Isal. Supaya dia dipilih calon Bupati. bupati. Nah, Bupati mana? Hah? Bupati mana lu? Tangerang. Bukan. Habis Sono. kemana? Tangerang. Gua bilang Tangerang, Tangerang. Gua nggak ngedenger loh, toke. Jai, Dulu, eh. memang udah tahu. Mas Sudan Tujang, gua belum tahu. Oh. Bentangin terhadap lu. Gua nyari ke rumah anak lu. Ya, Bukan mau rokok. betul. Mana dari sana ke rumah rokok gua. Ah. Ntar lagi, masalah rokok lu. Udah gak? Mana Mau busah lu. ngopi gua. Ngopi. Wah, ngopi gua. Dari perjalanan lu jauh belum ngopi. Jauh. Rokok belum, ngopi belum. Jadi lu belum ngerokok. Belum. Tenang, masa rokok. Tenang, gua ada. Wah, gua mending. Gua demen. Mau berapa bungkus? Masalah rokok, tenang, gua ada. Nah, oh. Bukan begitu. Temen gua Dewo. Rokok, opi anaknya. Masalah kopi, rokok, tenang, gua. Pokoknya masalah rokok, opi anak. Rokok, duit, kopi, tenang, gua. Wah, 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 wah. Wah, rokok. Lu belum ngerokok? Iya. Rokok belum, Belum. kopi belum, Belum. duit kagak punya. Tenang. Rokok, duit, kopi ada. Gua ada. Kopi mana? Oh iya. Benar, kopi ada. Rokok ada, gua ada. Sama lu ada, eh. Iya, gua ada, toke. Ya maksud gua rokoknya mana? Nah, sekarang begini. Gua juga sama, duit rokok kagak punya. Kita cari duit sebanyak-banyaknya. Eh, duit. Lambat kita, An, lambat laun. an, ini malam ini. Perapatan timpang abad, Malam ini. banyak orang belanja. Uangnya ambil, bertindak kita bunuh mati. Jalan pelan-pelan masih jauh kita bunuh. Ayo. Ya. Ya. Keluar rumah. Ayo sekarang. Ayo. Aduh sayang. Yoi. Masih jauh kita ke pasar. Perapatan timbang abad. Banyak orang bawa uang. Ambil uangnya. Bertindak kita bunuh mati. Masih jauh kita punya Terbang perjalanan. Lambat jauh. melayang. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Ang Sudi. Ayo. Ayo, ayo. Jalan masih jauh. Jalan pelan-pelan. Hati-hati. Kita bawa senjata tajam. Waspada. Kuda kuda. Ayo. Aduh sayang. Layang-layang Bang Marta terbang melayang Jarodi. Kalau saya Kita bawa senjata tajam. jatuh di kongsi. Tidak patroli. Banyak patroli di jalan. Pelan-pelan aja jalan. Jatuh di kongsi. Aduh sayang di gambar wayang. Lambat. Hati-hati. Curiga kita kuda ada. Lambat. Siapa bilang aduh Jaro Salim. Rame amat ini. Nah, disorot ini kita. In, Ade. Ngelamun aja In, mikirin apa lo? Mikirin rumah. Ini kita di syuting ini. Sama channelnya Babali. Sebenarnya mau syuting begini penyakit ini. Lah bini gua tuh entah tonton aja di HP sial. Nggak bisa mek-mek biduan gua. Iya. Rojali yang tersebut belasan tahun menjadi seorang keamanan. Punya majikan Juragan Sulaiman orang Sepatan. Nah. Aduh, tuh dari Babaji Bewok, lumayan lah. Gua beli mie ayam. Ye, mie ayam 12.000 ya. Tuh. Tinggal nunggu dari anggota PKLB ini. Mana ini? Di belakang. Nyesek. Nyesep amat udah kayak nenek-nenek nontonnya di belakang. Baik ini hari, sebelum tengok dia punya majikan. Uji pendapat bagaimana mestinya. Kang Suling, nyulingnya menakin. Cuman kalau lagi ngambek kan tahan gua sial. Kang Suling ada kita sebakul, remnya ada. Ah, si Sein nggak boleh ngeliat aku nganggur sial. Baik ini hari, cukup tidak kurang suatu apa. Tinggalkan rumah tangga, tengok pekerjaannya ya. Ya, saya yang dinamakan Juragan Sulaiman. Paling terkaya di daerah Sepatan. Sulaiman hidup seorang diri dengan seorang anak. Sulaiman, Juragan Sulaiman paling banyak harta benda, mobil, teller, siapa yang punya terbang saya? Hah? Ada yang punya nggak? Tanya sendiri. Juragan Sulaiman tinggal seorang diri dengan seorang anak dan satu orang centeng. Mengingat Juragan Sulaiman sedih ditinggal bini. Neng, Nopi, Nopi, tuh, waduh, tuh, anak bapak mah waduh cakep banget dah, Anak bibitnya bibit bagus niki, hah? Tuh, Pak Haji Ali juga pengen Pak Haji Ali ini, hah? Neng, ah? Ini ngomong-ngomong peralatan sekolah masih ada nggak? Oh masih ada. Kalau masih ada, Neng ya. Walaupun masih ada, kita stok dulu ya. Kita belanja ke daerah Tangerang. Kita kan paling orang kaya ya. Yang di daerah Sepatan, siapa lagi kalau bukan Juragan Sulaiman? Ini ngomong-ngomong centeng lo datang. Centeng kebluk banget centeng. Juragan ini. Saya kan izin sama juragan cuti seminggu ya. Minggu ini dua minggu. Benar biasa, kita banyak kondangan di rumah. Banyak undangan. Iya, Sama saya itu undangan banyak. Benar. Jadi juragan? Iya. Sekarang begini. Iya. Kita kan uang udah banyak. Benar. Banyak yang setor. Iya. Setiap hari, setiap minggu. Ini anak saya si Nopi peralatan sekolahnya sudah habis sedikit lagi. Oh iya benar kan? Kita belanja ke Tangerang. Belanja? Belanja ke Tangerang. Ya, jadi saya nggak disediain kopi dulu ini. Ah, Nggak jadi nggak kopi usah dulu. nyeduh kopi, ntar di pasar lama. Oh, kita iya dah, kopinya. kan. Ayo dah, Ayo, kan. nih duit Ayo. ambil. Ya. Ambil duit. Ini ngomong-ngomong, setelah saya cuti ini, barang ada yang hilang ini. Ada. Di kang kayak satu wae wae sih ya. Ya kan? Duitnya kalau nggak salah 50 jut di sini. 50 enjut. 50 jut. Iya, ayo dah kan. Saya anterin. Ayo Neng, kita bawa Neng. Kita berangkat duluan. Ya kan? Saya kawal. Udah tenang kan? Ya, beginilah tugas seorang jiwa keamanan. Saya kawal saya punya majikan. Hai. Sudah waktu kita cari duit. Perapatan timbang obat banyak karyawan. Menjadi Banyak benar. nyonya-nyonya cim-cim belanja. Ayo. Kita lambat. Asal kapas menjadi benang. Benang ditenun menjadi kain. Jalan asal kapas babasi om menjadi benang. Bang Marta, Berapa orang? PRT Mama. Dua. Awal kiri, awal kanan. Ayo. Ya kalau benang ditenun memang menjadi kain. Iya, namanya jiwa seorang keamanan. Udah berarti saya punya tanggung jawab. Terhadap saya punya majikan. Baik, Sudah ini saya punya tanggung jawab. dilepas, jangan dikenang. Sudah dilepas, jangan dikenang. Sudah menjadi si orang lain. Berapa duit? Ayo, kiri. Ai keramat apa di Kali Angke? Ya kalau sayur bayam saya tumisi. Jimatlah apa memang yang neng pakai? Jimat apa neng pakai? Siang malam saya tangisi. Ai, ali bunga ada ali diguna. Ya kalau siri di gunung makanan nyonya. Hati saya bingung memang karena diguna. Hati bingung kena diguna. Kalau diguna sama yang lagi kan. Silakan mau ngopi, mau makan bakso, mau makan nasi goreng. Ya kita mau ngopi aja lah kan, saya mah. Silakan ngopi dulu nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ntar kalau ada apa-apa ngebel sama saya. Nah kalau ada apa-apa kan ya, Iya. injak bumi 3 kali. Maksudnya? Kalau ada apa-apa, injak bumi 3 kali. Terus? Insya Allah. Oh, bisa ngilang. Kaki pada gempor. Ya udah, centeng ngopi dulu dah di pasar Saya ngopi dulu ya kan ya. Iya dah. Jadi kan. Neng, sengaja kan pasar dikit lagi. Kalau ke lewat sana pasti macet. Kita lewat ke sepeda Neng ya. Bajang-bajang Betawi Sutra, bakar tulang baunya sangit. Dilihat gampang dipegang susah, ibarat bulan di atas langit. Ya layang-layang, layang-layang terbang melayang. Kalau putus talinya, jiwa disayang digambar wayang. Kalau bagaimana? Aduh sayang, bagaimana ku tidak lidi, bagaimana ku tidak lidi, lidi patah di dalam dulang. Bang Sudi, Bang Marta. Bagaimana dunia Rodi? Bagaimana Jarodi putih dalidi? Kalau Bang Sudin lidinya patah, Bang Marta lidinya patah, RW Sarmili. Aduh sayang di dalam bulan. Veronila, RW Mama. Lalu selamat selesai tetap. Bagaimana aduh sayang, bagaimana kode ku tidak sedih. Siksa Jai. Kode api, kalau kode api sedih sekali. Sedih sekali Abang Sudin, Abang Marta ditinggal pulang. Ya, bro, lu ambil uangnya. Jai. Neng kemana Jenteng? Ini jalan kenapa ini? Saya ditodong sama dua sebelah tuh. Dua sebelah. Dua sebelah. Mana ada dua sebelah? Ada yang berdua bibir yang sebelah, sebelahnya ada. Oh bibirnya yang sebelah. Eh buset. Ini juragan nggak ngapa-ngapa ini. Nggak kenapa-napa. Enggak apa-apa, anak kita ini rusak nih dia ada terus. Hei. Lu nyambat ya? Lu nyambat? Bukannya nyambat ini jenteng saya. Udah kan? Oh, cinteng. Kan udah kan? Akan masuk aja dah kan? Ayo Neng, masuk aja. Itu Neng. cinteng. Hei, Ya, tung tang tong tong seperti tong tong, jental jentul seperti kuntul. Siapa sobat punya nama? Gua kirain mau nyawer kali. Siap. Siapa sobat punya nama? Apa? Oh, jadi saudara bertanya kepada saya. Betul. Siapa saya punya nama? Nah, Apa artinya nama saya buat saudara? Hah? gua pengen tahu. Oh, jadi saudara pengen tahu? Nah, Ini yang dikatakan si Rojali. oh Rojali. Benar. Sebagai apa Rojali? Udah jelas sebagai jiwa keamanan, lu tahu? Oh, keamanan. Iya. Yang nak keamanan mati nyender. Rojali. Ya. Lu mundur 12 kali jauhnya. Tren uang majikan jempol tangan dua. Lu selamat. Hah? Jiwa lu kagak melamat. Ayo. Jangan pula mundur. Bergeser pun nih si Rojali nggak bakalan mau, lu tahu? Rojali, golok gua cincin jati lo. Gua panjang pendek 12 elo. Lu ngomong usah ulo-ulo. Gua tepok di pantat nonton di polo. Saudara. Hah? Nih golok gua namanya golok sisiwat. Ya. Gua tancapin di peti nyangkutnya di kawat. Lu ngomong sama gua nggak usah kuat-kuat, entah gua bunuh mati orang mari nggak ada yang nyelawat. Rojali, pukul tong-tong ke cerme, ke pasar membeli madu. Boleh rakyat kita makan rame. Jago sama jago hutan. Wah, bungkusan gua. Ibu-ibu malam ya. Ketinggalan. Nah, gemlok, aduh, gemlok kayak banyak. Aduh, kepala gua pitak, toke. Jemana Kesmas jauh mau dioperasi. Sia. Ada orang kumisnya nyeklek sia. Lu nyari. Kenapa lu? Buset lu gue ngapain lu nyari? Tuh. Gua. Bininya Bang Jali. Oh. Bacok. Lah belum dibacok aja tuh sumbing gimana gua bacok? Lu nyari. Ngomong nyari. Lu tahu nih di Pinai, lu mau tahu. Ya bijay, gua tukang tahu. Cih. Percis kayak yang di Kalijodo, sial. Lu nyari. Kenapa? Lu mundur. Apa? Undur? Uyang. Mundur. Ah? Oh mundur. Lah, tuh bilang mundur, undur. Uyang. Lu kalau mundur mati muka gua. Uyang, mati ya. Takut juga kagak gua. Nih. Apaan? Gua nyampe jablay. Jablay? Gembira malam ini, bergembira malam ini, terserah padamu kemana kau mau, bilang dulu sama ibu, bilang dulu sama ibu. Lo tahu dokter, gimana berat bawa ini. Aduh, bukusan gua atu-atunya ketek ya dalam janda. Mau dioperasi jauh, kesmas jauh, bidan jauh. Lah, bagaimana dioperasi? Gue bilang, gue gak bakalan mundur. Lu tau? Kagak. Apaan? Jablay. Iya. Lah jelek amat sama golok. Sial. Bayaran 70 lenong jantungan gua. Dadah. Apaan? Nggak bakal gua mundur, lu tau? Kagak. Apa sih? Tuh pacar gua Bang Jale. Ada apa sih panggil-panggil Ike? Wah! Ah? Apa sih, jangan tawa aja. Ike geli dong. Ini terima kasih. Anu Bang Jali, makasih ya. Ada apa sih panggil-panggil Ike? Ike Wow. tidur bekaret. Jangan lama-lama. Hah? Abu, Apa? Ali, Udah kalah. Ala, Ono lah apa kalah? Ala, Abu, Abur. ya, Ini uang kemana? jangan. Banyaknya ngomong. Jangan jamoy. Ayo kita ke Sungai Tahang ya. Karena tinggal. Halo. Iya, Miun. Sebutannya asli Kampung Kelor tempat tinggalnya. Yalah, deket. Iya. Nama gua Miun. Hah? Si Miun bukan orang tukang kajang. Si Miun. Iya. Itu mah tukang kajang ono itu mah Miun. Tukang kajang mana? No, belah sono, Kampung Bulak. Oh gitu. Gua mau Miun centeng gua. Oh, Miun centeng. Iya. Kerja belasan tahun menjadi seorang keamanan di rumah tuan tanah. Bagus itu mah. Bagus. Nerima gaji setiap bulan. Terima gaji tiap bulan. Cepret, cepret. Di 300 satu tuh. Hah? 300. 3 kali cepret kena mata. Dadah. Dulu gua kerjaan gua cuman tukang perahu. Habis itu narik eretan. Oh, jadi tukang tarik perahu gitu. Iya. Gua diajak sama Sambolo. Dulu. Sekarang. Oh, sekarang. Kerja jadi keamanan di rumah tuan tanah. Bagus itu mah. Tapi sekarang tuan tanahnya udah maiti. Udah mati. Hah? Mati. Ya yang waina wajiun. Ya udah mati itu mah. Sakitnya mebengek. Dibawa ke pusat-pusat kagak baik-baik. Dibawa kemana? Hah? Dibawa kemana? Itu rumah sakit Mumun. Oh, rumah sakit Mumun. Ya, yang rame-rame. Iya, yang rame-rame. Dideksi di situ. Langsung. Baik. Melotot. Mati itu mah. Dibawa lagi ke rumah sakit Wasada. Oh. Deksi anak gede. Mendingan. Boro-boro, ampeknya tambah. Nenek Yosef tiap hari dibeliin. Gua bingung. Hidup sendirian. Gua jadi kuda udah lama. Tidur sendiri, nyusi sendiri. Kiran bangun berdua-dua. Gua remjada amat. Bagus itu mah. Ya bagus, meponakan intil-intilan aja. Ah, bahasa belah sonoan. Yang ikut-ikutan. Iya. Biasalah, kelor campuran kita mah. Baik ini hari, sebelum tinggal rumah tangganya tengok kerjaan gerak pendapat bagaimana Mas dia? Padi lulu cipati maya. Uhu. Bongsang mana lu? Rupanya masih bongsang masih. Gua seumur-umur baru ini peran jadah. Apaan lu? Ya mau mabur-mabur lu. Jipen 12 jahitan lu. Bongsang mana? Iya. Si Sembolo yang tersebut derak kelor tumpah darahnya. Sembolo jago. Si Sembolo jago. Kabluk. Kabluk. Bandel. Buandel. Tidur di kampak. Kampaknya gepeng. Tidur di golok. Goloknya gepeng. Tidur no di pinggir kali. Cia tuh dingin, budak. Lah ngapain gua harus tidur di pinggir kali? Jago, penjago mah nggak mandi-mandi. Jadi iya lah kalau gua jago. Nggak mandi-mandi. Emang tukang keromong. Ya. Ada mandi kecepekan begitu gue intip muka doang dicuci. Begadang udah 4 hari 4 malam cuma muka doang yang dicuci. Iya, mengingat si Sembolo bekerja bukan sebulan 2 bulan melainkan puluhan tahun sama tuan tanah. Memang boleh dikatakan tuan tanah percaya sama si Sembolo. Memang sebelum tuan tanah meninggal, tuan tanah berpesan titip sama si Sembolo jaga keluarganya. Waktu dulu, tuan tanah orangnya baik. Begitu kawin lagi, mampus kagak tuh. Bininya yang mana pelit jadah. Gaji bukannya naik, nambah turun. Si rokok biasanya Samsu dibeliin jinggo. Emang gua dukun. Iya, mengingat si Sembolo bekerja bukan sendiri berdua sama si Miun. Ya lu jangan bongsang-bongsang aja lu. Kalau ngelihat si Miun dulunya sedih. Tiap pagi tangannya pada kapalan, orang narikin tambang, narik eretan. Begitu saya ajak bekerja sama tuan tanah, makan enak, ngerokok putih. Baik ini hari. Belum saya tinggalkan ini tempat, gerakin pendapat bagaimana baik. Sayangi sayang, padi cerai tangkai ladanya. Padi lulut si padi maya. Sayangi sayang, padi cerai tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang-sayang. Diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya. Jali-jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Matanya jeli banyak maunya. Ya, bayaran 70.000 capek ngap-ngapan. Ya dah, beli bensin 20 tinggal gocap. Ya ilah mending kalau besok kagak keprinder, kalau ngurut nambah dah. Ah, baik ini hari. Tunggu kawan bagaimana baik. Ya. Terbang gara-gara mix satu aja juga. Ya Sembolo kerja puluhan tahun mutuan tanah rumah nggak roba-roba. Ini namanya rumah nih batu sepotong kaca sepotong nih. Rumah nyempet aja. Ada nggak orangnya nih ya? Kum. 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 Cuman lam-lam doang. Bang. Ngapain? Ngangon kambing itu. Gua lagi nangkep nangka. Nangka doyan lu nangka. Nangka? Iya. Atau doyan. Lu doyan nangka bener. Doyan. Gua tinggalin kulitnya. Apaan? Kulitnya. Bukan isinya, bukan. Cih, kulitnya juga enak orang kuning. Kalau kuning mah ada ayam, abang mau ayam. Ayam. Ayam dikuningin mau. Ayam dikuningin. Lu tah, mantep. Yang dipindang kuning. Wih, bukan. Habis. Ayam kecemplung dicet mau. Cih, menjadah. Sial, orangnya menafsu, menjadah. Dari mana lo? Ya, dari rumah. Sengaja mau datang kemari. Ini kita udah berapa minggu nih? Gajian. Gajian. Taunya gajian aja. Habis. Kita udah lama istirahat. Udah waktunya kita datang ke rumah Tuan Tuna. Aduh. Tuan Tanah. Pegubat amat gue ya. Gue sebanyak gigi gue copot ribet gue ngomong. Ya makanya kemarin gue bilang, On, di kampung gue lagi musimnya motong sapi. Oh, lagi rame. Lagi rame. Ada dapat banyak dagingnya. Oh, lumayan. Tulangnya orang mah kasih kita kirimin. Ah, tulangnya gue kasih anjing. Ya, gua simpen. Cuma giginya yang gue simpen. Oh, jadi nyimpen gigi. Gue nyimpen gigi sapi. Gigi sapi. Maka besok kalau gigi lo pengen utuh, datang ke rumah tangga gue permak. Oh, jadi makin gigi sapi. Nah. Jadi kiraan makan ngatok aja gini ya. Lah, utuh kan. Udah. Nih, kita udah lama nih. Kesian. Nyonya. Apaan? Kita udah lama tinggal nggak kerja nih, nggak masuk izin. Udah waktu kita datang ke rumah nyonya ini. Ngomong apa dia? Lu ngomong apa lu? Udah lama kita nih datang ke rumah. Weh, gua di sini. Amat ya. Bego lu. Gua sewa sama tukang suling. Gua bilang tadi suling gedein. Iya, kalau suling digedein mau lu jahit yang listrik godot. Suling suruh digedein, kagak mau digede-gedein. Lah gimana mau ngegedein bisa begini dia. On? Ya. Nih, kebetulan. Kenapa? Sampainya lu ke rumah tangga gua sedang gua rep-rep. Jangan direp-rep kesurupan. Ini kayak orang-orang. Di Arab-Arab. Emang udah ganti? Belum ganti. Ada ke Arab-Arab bukan direp-rep. Oh. Rep-rep yang begini-begini nih. Itu orang celeng. Lah iya itu rep-rep. Mau ngomong susah, mau kegeroan minta tolong susah. Oh, jadi gedek aja. Cuman kaki begini sama tangan nih. Dapat 2 hari setruk. Ah. Sial nih, On. Ya. Lu tahu sendiri. Boleh dikatakan kita bekerja sama tuan tanah bukan sebulan 2 bulan melainkan puluhan tahun. Betul. Memang dulunya juga lu bukan kerja di sini. Betul. Tanpa gua lu nggak bisa masuk kerja sama tuan tanah. Betul itu mah. Hah? Betul. Kaki lu betul. Mana kata dia betul? Atau betul aja budak. Mau udah ganti. Hah? Mau udah ganti. Ya tuh udah kemarin. Ya terus. Nah, lu tahu sendiri. Tuan tanah sebelum tuan tanah meninggal, memang tuan tanah kawin lagi. Punya anak tiri satu namanya ya. Si Sumintra. Namanya? Nah. Yang kolokan. Ini anak gua deh sama gua deh kolokannya ujubila. Yang badannya kayak doser. Nah. Si. Yang kalau jalan lu ego, nah, nih. Cuman tololnya 1000 ampun. Minta duit ceban dikasih goceng tertawa. Itu cuma anak emang orang jada itu mah. Minta sekolah saya anterin sekolah. Terus? Pecenteng anterin saya sekolah. Iya. Bukannya sekolah kapur dimakanin kerem jada. Boleh jadi guru tiap hari nyariin kapur. Nih sekarang begini. Ya. Kita tidak boleh lama di rumah tangga gua, kita tengok kita punya pekerjaan bagaimana baiknya. Jadi kita berangkat. Ya. Minggir. Kalau kita jalan Dadu kalah. Sial punya di ceban main dadu lu menjadah. Duit ya iya ya. Udah dah. Gua ketinggalan sama si Miun nih. Ah baik ini hari kawal si Miun bagaimana baik. Assalamualaikum. Berbaris amat Bu ya. Saya istri tuan tanah. Tapi laki saya udah maiti. Punya anak dua, yang satu tolol, yang satu kolokan. Mantu perutnya udah belendang. Mantu! Orang-orang sama mertua masakin. Bikin anak merajin. Ini mertua capek pengen makan. Halah, belaga ya lu. Orang-orang gak bunting, rajin kerja. Coba ya bikinnya merajin. Ih, bating-bating. Pemalas jasa tuh anak kagak mau kerjaan, mantu kayak begitu. Mantu! Si. Udah jangan pernyel lu. Masih lama, kata dokter juga lahirnya. Masih 7 minggu lagi. Gak ada orang bunting kayak begitu. Bu, apa? Ini balik-balik ke kamar mandi mulu ini. Aduh, pencing. Makanya tuh laki lu jangan rajin-rajin bikin begituan. Mending perlu. Bikin apa, Bu? Tahu tuh anak melenis. Kerajinan. Cebok apa kencing mah? Lu cebok lu. Udah. Anak-anak 7 kali. Masa 1 gede amat. Pinggang bawaannya panas aja ini, aduh. Panas. Aduh mah, pengen. Mantu kerera. Kalau gue dirajang. Perasaan gue dulu bunting kagak begitu ya, kencing melulu. Atuh mantu, atuh lu pakai sotek apa? Tuh, ada yang nyuruh pakai selang. Aduh mah, pengen. Ayo. Jadah tuh anak tuh. Mantu bikin ngelunjak ya? Dibayain bikin ngelunjak. Aduh mah. Aduh kagak ketahan amat ini, pengen kencing mulu ini. Masya Allah. Emang lu udah udah kayaknya udah di bawah. Waktu itu malu pada ledes kencing malu lu mantu. Kalau bisa mah pindahin kayaknya ke ibu lah. Ah, udah gak mau bunting gua mah. Gua punya laki kagak apa kagak bunting. Gua bang canda anggap punya laki, laki gua udah maiti. Aduh. Ini anak gua pada kemana kali? Si tolol. Yang kolokan. Mak ini kayaknya udah besok dong ini. Kagak, masih lama gua nanya sama dokter. Masih lama. Kemarin gua nanya sama bidan. Salah Masih hitung lama. kali tuh bidan tuh Emang lu kayaknya tuh. kolokan. Ih. Emang ada orang bunting begitu? Salah. Lu kayak adik perkosa 7 orang tuh anak jalannya. Ada kayak yang begitu mah diembat rame-rame. Tong, anak emak yang ganteng. Halo? Ih. Oh iya bos, iya. Ya, sebentar lagi saya nyampe ya. Pokoknya tenang aja, tenang, tunggu. Uang saya bawa banyak, tenang ya. Ya, tunggu saja, tunggu ya. Itu lu HP apa sendal emak? Itu anak, Bu. Anak bola kepengen. Ih, kayak babi belimbing. Babi belimbing, sembarangan lu. Kayak anak dua tangannya mah cakep-cakep. Manja itu gua boleh pengen. Ada yang satu anak gua, man gua nggak pengen tuh anak. Keluar ke begituan. Kenapa Tongsu? Kenapa sayang? Bangun, bangun, bangun. Aduh, rasanya gua nggak kuat bangun. Itu kenapa Ma ada di situ Mama? Apaan sayang? Itu yang nanam apa namanya pohon, yang naruh pohon pot-potan tuh. Mana dia? Itu. Emang jadah tuh nanam tuh. Biar tuh gua omelin. Orang tong apa jatuh orang mau bangunan. Bangunin. Iya yang kalau habis jatuh itu ditarik. Iya, iya. Udah maafin ya yang nanam ya Tong ya. Ini abang lu kemana? Abang saya? Iya. Emang mama nggak tahu abang saya ada di mana? Kagak pun gua ngeliat tadi mama main sama lu. Ya tuh saya juga kagak tahu. Gak tahu. Tong, Tolai. Siapa namanya? Si Tolai. Tolai. Iya. Orang di zaman Tolai. Itu mah anak yang kepengen, ini mah boleh kepengen. Oh, mama tuh kalau anak boleh kepengen kayak begitu. Entong dari mana? Ono entong ini entong. Mama, itu abang entong itu. Iya, ini abang lu ini. Lah, itu Sebetulnya gua itu PA ama nggak sebelah niat lain bikin sebelah. yang begini. Tuh lu kenapa begitu? Gak demen gua ngeliat anak. Ih. Mama. Apa dong? Itu abang entong. Iya. Masa sendal lain sebelah? Emang demen tukang nyolongin sendal, ngemaluin. Atau boleh jadi kemarin di masjid sendal pada hilang semua. Iya deh mah, ikut sholat Jumat, tapi sendal orang dicolong, ngemaluin. Kayak gua orang susah aja. Ngemaluin itu emang bener orang tua namanya. Biarin. Coba tentang susul dah abangnya. Iya. Tolai! Bang Tolang. Tolai? Bang Tolang. Kemana itu dia? Udah Belum. ada. Hah? Belum. Belum ada. Belum. Udah tong panggil lagi. Iya panggil lagi ya. Tolai! Lu kalau mau mati, mati lah gua mah. Udah sekalian gua malah. Punya anak kan yang bener ini kolokan. Ini kayak orang gila. No, ke dia nggak baginya. Dia mah tukang nyolongin sendal buat beli sendal. Coba itu. Ilok mama di bangku lah. Tuh masih tolai. Kok duit matanya hijau. Bye-bye mantu. Ngalak lu. Emang ada orang punting begitu? Orang punting bisa goyang. Itu dibagi lagi. Pas punya utang kopi di belakang belum bayar. Buat bayar utang kopi. Itu muatannya apa itu? Tadi mah dia masukin ke kardus no. Taruh di kardus diseret-seret. Tuh, lu dikatain gila no. Bodoh amat gue mah gak marah, anak katain gila, emang gila. Apa tong? Aku nasi entong dihabisin sama abang. Emang gembul tuh anak tuh. Makannya mau gembul. Deh. Makannya apa entong? Oh no, tinggal ikan asin doang sebelah. Gebukin abang tuh anak. Ayamnya kagak ada. Dimakan sama dia. Dimakan. Dadah, ntar kita beli lagi di Kemana Padang. abang? Abang kemana abang? Tolai! Tolai! Gue masukin lagi lu. Orang bego mau begitu, minum di bawahnya bocor. Bagaimana lu mau kenyang? Sini lu. Jadi anak yang pinter napa? Jangan ngemaluin. Apa lu anak tuan tamna, anak tuan tanah, lu jangan bandel-bandel. Aku matiin lu. Ayo dah, turun. Tuh. Jangan ngemaluin lu jadi anak. Lu kenapa no adek lu nasi dihabisin? Pengen makan dia. Jangan goblok lu, jadi anak lu. Tolol lu. Tawa lagi. Diomong. Lutat pletet. Sini. Biarin lah, gua kebelain, bodo amat. Tuh, hati lu. Abang kenapa gembul amat, Bang? Makan Abang sleter gembul amat, sendirian. Nasi saya habisin. Tahu Bang Ahmad kemana tadi? Siapa? Bang Ahmad. Ke Bang Ahmad, Bang Ahmad. Lu yang habisin nasi. Nasi saya dihabisin sama abang. Lu tadi makan, adek lu kenapa nasi dihabisin? Tadi Bang, nyanyiin Bang Ahmad. Bang Nyanyiin Ahmad, Bang Ahmad. Bang Tolai. Abang mau bikin saya sewot. Kenapa lu ngopenin orang? Kok lu udah gintanya sama adek lu? Gue masukin lagi ke dalam, masuk lu, dalam. Apa lu nggak bongkal di depan di perut gua 9 bulan? Kagak, gua mah nggak doyan jengkol. Nggak doyan jengkol, nggak doyan Udah, pete. Bang. Pokoknya abang tanggung jawab dah. Saya emang nggak ngerti. Saya emang nggak Mati lu, mati lu. Mati lu. Mati lu mah kebo. Hei, abang lu mati. Lu mah kebo. Ini mati, tolongin ini. Udah biarin, biarin, Iya. biarin biar mati angguran. Ih. Habis dong sewot. Aduh, lu ditinin mati dia. Lu kenapa jangan bercanda mulu? Aduh, kenapa tong sayang? Gua jadi kasihan anak gua. Kenapa Ayo tong? nangis lah. Ini kenapa tong? Jelek nangis. Tidak. Jelek kau. Mama, mama. Apa sayang? Tong beliin sepeda listrik, mama. Ya udah ntar kita beli ya. Ya, sepeda listrik. Iya. Biar yang banyak biar entong jadi juragan. Oh jadi juragan sepeda listrik. Sepeda listrik. Iya. Kayak tukang keleneng. Kayak tukang keleneng. Iya. Emang tukang keleneng juragan sepeda listrik? Iya dia sepedanya banyak. Ma. Oh banyak. Ketuanya dia. Ma, Apa tong? Emang itu apaan, Mak? Tahu itu dia. Itu Buatan kok siapa itu? Boleh entong pegang, Mak. Jangan nyelongcong amat lu. Oh, ada suaranya enggak? Ada, coba sini. Dengerin. Ada suaranya enggak? Tuh. Tuh. Apa katanya? Kita beliin bakso. Bakso. Iya. Enggak ada tukang baksonya udah pulang. Mak, Mak. Entong dengerin ya. Toy, Apaan kira lu mau ngeresek? Suaranya, Mak. Kalau neng. Oh begitu. Coba lagi. Abang, wanginya apa, Bang? Wanginya apa? Kenapa lu nyengir-cengir? Oh, Toy, Oh, bu asem. Toy. Biasa, orang-orang bunting mah melongo, Pan. Hah? Melongo. Enggak. Oh, Lai. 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 Ya, Lai. ya. Budak lo. Tuh, lu katain budek. Udah nggak ada dihargain anak gua. Bikin budak. Makanya lu yang bener jadi Bukannya anak. budak, nggak kedengeran. Tuh jadi juga. Lu tadi gua ke rumah kemana? Hah? Lu tadi gua ke rumah kemana? Mancing. Nggak ada di rumah. Mancing. Gua bawa kue. Oh iya bang kue. Gua mah Kan abang mah gembul kasihan makannya. sama lu. Iya. Kue buat pisang kedoyanan lu kue Abang doyan. pisang. Abang doyan. Gua mah kasihan lah Abang sama lu doyan kue Lai. pisang. Doyan. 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 Boleh, Doyan doyan. nggak? Sama bang Inyan dah. Ya. Nih, masih ada kuenya nih. Tuh. Oh iya bang kasih Ya, bang. dia- Bang, Emang- kasih, bang kuenya bang. Tadi lu udah makan tadi. Mendingan kita ada ngebagi kue. Ya dia mah. Taruh cabe 10 mah. Atuh abang mau gembul. Nih. Tuh iya benar. Oh iya. Combro Enak nih. itu mah. Iya ya. Enaknya combro. Oh, Iya. Iya tuh, combro. Wih, enak. Pastel itu mah pastel. Bang enak bang. Waduh, enak ya. Enak ya. Eh, lejat. Setia gua sama temen. Enak bang, enak ya. Enak. Kenapa tong? Woi, kasihan Enak, abang lu bang, itu. enak kue, enak. Itu, Enak kue. biji cabe melulu. Lihat dulu, lihat dulu. Ih, Waduh enak sekali bang. di. Bang Tolai. Mana Bang Tolai? Bang. Oh, kecapean. Ih, apaan? Kamu ini. Apaan ini apa? Kepedesan ya. Wah. Minum, minum. Ya minum, kasihan. Ya, kasih minum, Biar Bang. bego-bego anak gue itu. Insya Allah. Nah, kasih minum ya. Yo. Masuk hidung nggak? Kasihan anak gue dimusuhin. Di. Mak, Eh. itu abang mau aja digituin dia bego. Iya emang orang bego mah semua begitu. Mau dia mah. Ini, mah. Awalnya mah Tolai. dibagi enak. Bang Tolai. Mari Bang Tolai. Tong, Lai. Bang. Makanya lu jangan berantem aja sama saudara biar Aduh, akur. habisnya abangnya. Apa-apa diambil, apa-apa diambil. Bang Tolai. Tolai. Dibudak kali mah. Gua mau bayi lah sama anak gua ngeri. Kalau jahat-jahat sama anak, bego-bego ke anak gua. Tong, Tolai. Ganteng lemot. Kemana itu anak? Ah, itu abang. Tong. Anak gua kemana nyesepnya ya? Itu bagaimana tong nggak sewot sama abang? Tuh coba lihat. Itu bibir lu ntar tembus. Itu kenapa bibir ya? Kepedesan. Oh kepedesan. Jadi begitu. Tong, Tolai, sini. Ma minta apa sayang? Nemu telur, Mak, di nyawa. Nemu apa, telur. Bang? Nemu telur apa? Telur mik. Telur mek, telur bebek. Iya, telur mik. Mak, Telur bebek. Iya. Nih goreng, Mak. Aduh. Atuh kira-kira aja coba, Bu. Ah, telur bebek, telur begitu. Atuh iya, tapi dia mulutnya diganjel sama apa itu anak? Tolai. Udah, Bang, sini, Bang. Udah jangan ngapain si Tolai, kasihan. Sini, Tong. Udah sini. Sini sayang, Itu ganteng. empengnya dilepas, empengnya itu. Pengen copot. Udah, makanya Bang Tolai jangan deket-deket dia, bahaya. Ini pecenteng lagi nih ya, belum dateng. Centeng mandor, kalau gaji mah kurang. Itu tadi, Mama. Hah? Yang suami yang tadi mana? Suami si, oh no, si gendut. Iya. Tuan muda. Oh. Ya. Ada apa ini ribut-ribut, Mah? Itu ngopenin abang lu tuh. Oh. Si Tolai. Ada yang Atau itu kasih baju yang beneran apa jangan kayak begitu. Emang dia maunya begitu. Dibeliin gak di pasar ramai dia mah, diajak ke toko, ke mall nggak mau, pengen di pasar ramai ngambil yang begituan. Atuh emak, gua diajak ke mall suruh ngambil doang dibayar, kagak suruh nyolong. Atau kan duit banyak kenapa nggak dikasih? Lah lu ngejelekin orang tua aja, gua suruh ngambil yang di patung, patung mah lu diciumin. Apaan? Lu kan gua suruh ngambil baju di patung, kenapa patung lu ciumin? Ngejelekin emak, emang emak udah jelek. Atau malu coba baju kayak begini. Kalau ngomong yang bener nih di sini. Aduh. Dapat duit jenggot ting peletak. Ini ngomong-ngomong istri saya kemana? Ada tadi. Tadi kencing melulu bini lu. Atau udah waktunya pan, iya, udah deket. Beser. Bentar. Kata gua sama kata orang-orang tetangga suruh taruh selang. Ya. Waduh, Nong, ide edas. Edas. Oh. Bini lu kencing melulu. Ini nguyek kayak. Ya, udah aktif kok. Waduh, ini bentar lagi merojos ini. Ini anak koko udah pinter kok. Udah pinter? Ya. Emang udah bisa ngomong? Udah, coba dah, dengerin dah. Ijo, suaranya bengek. Jipen, ijo, ijo, ijo. Oh, ijo. Merah kali. Waduh. Ma, ini bentar lagi kan si istri saya melahirkan. Iya. Saya juga di toko di sono kan belum ada yang jagain. Iya benar. Ini ngomong-ngomong keamanan emang kenapa belum pada nyampe? Iya, ini belum pada nyampe. Atau lo kalau gua dibunuh sama orang, ntar lu gak punya emak. Apa gua dibenyeng-benyeng lu tolol? Iya. Kenapa? Malah pedang gua makin di bawah. Lu pala peda gara-gara ada yang kawin, gara-gara pala peda bercerai. Ini apaan? Pala peda. Pala peda pala lu. Anak gua lecek ini. Aduh anak gua kasihan. Aduh. Mati lu, mati lu. Itu abang saya udah, sabar. Nih badan mah yang tahan digebuk mah ini, dia mah udah ipis. Makanya lu nang diem. Kayak bebek begini-begini doang. Kenapa tong? Nangis. Orang nangis. Kata siapa ketawa? Ketawa. Dasar lu monyet. Makan yang benar, babi. Woi, keteng. Kenapa? Atuh babi monyet jangan kemari. Lu nya jangan di situ. Habis di mana? No, di sono. Woi, keteng. Atuh nabok orang mah nggak boleh begitu, jangan kencang-kencang. Habis, jadi maaf ya. Iya, pelan-pelan. Tuh, iya. Makanya ngopain anak gua dia mah sableng hatu. Ngopenin melulu sih. Kudu dibawa ke wasada wasani. Abang saya mah bego-bego juga pintar. Pintar dia mah akal banyak. Ner aja menjadi amat. Sial. Emang bagaimana itu asal mulanya? Ayo, Bang. Bang, diam. Iya, Pak Centeng, Pak Mandor. Tuan muda. Sini tong. Si, nyapanya ke dia. Hah, tar dulu nyonya. Saya mau nanya. Punya salah pen lu baik digorok sama dia. Yang dipanggil tuan muda, lu mah tuan kecil. Jangan kenceng-kenceng. Jangan kenceng-kenceng. Disunat 2 kali lu berarti. Den? Iya, Bang Centeng. Saya mau nanya sama istrinya. Iya boleh. Kenapa? Itu lagi kenapa perutnya? Oh, ini lagi hamil. Oh, lagi hamil. Iya. Iya, saya lagi mengandung. Atuh abang jangan duduk di situ. Aduh. Neng. Saya. Buntingnya udah berapa orok, Neng? Buntingnya berapa orok? Nah, kalau di kampung saya mah begitu. Mandor tolol. Kalau di kelor mah begitu. Kalau ada orang bunting, pok bunting, iya buntingnya berapa orok. Buntingnya ada berapa juga bulan, mandor? Tuh, ada juga begitu. Buntingnya berapa bulan, bukan berapa orok. Lu udah kawin belum sih? Iya. Perjaka tua dia mah. Mereka buntingnya berapa bulan? Bukan tuh. Lu kira ada kucing? Lah berapa bulan? Hah? Berapa bulan? Sebulan? 2 bulan? Baik, abang saya mah baik. Sial kira gua ngomong dipegat-pegat aja jatah. Wah, itu dia mah. Sama gua mah seberapa biar gua kalah dia mau bayar. Koreknya mana? Ada. Koreknya lu, Bang. Ada lu koreknya enggak usah kan? Dia punya rokok, lu punya korek. Tukeran. Ayo, ada mami. Waduh. Waduh. Siah. Ti. Anak gua diempanin, emang lagi lapar dia. Udah kayak 2, 3 aja. Sial, gue kenapa lu bego amat lu? Apa toh? Lu mau kemana? Udah biarin. Itu lu udah bakal acara ngambek. Udah biarin dia mah. Udah biarin. Biarin. Ya lu aja jalin batu lagi anak gua. Anak bukannya mati. Mati sama laga, mati mau makan gitu. Naik tong. Tahu. Iya. Naik kuda. Udah abang naik kemarin. Oh baik itu. Ya kebagian. Iya dia mah. Ini ngomong-ngomong. Jangan diituin aja kasihan itu. Iya. Nih ngomong-ngomong, Centeng mandor kan capek ya. Perjalanan jauh, ntar ibu kasih kopi ya. Kopi? Iya. Kopinya kapal kelam. Iya, pokoknya kopi apa gak ada di sini mah orang-orang kaya. Jangan kapal api lah. Habis. Kopi cap kodok nongkrong aja. Kalau emang ada? Ada. Lu mau yang ada-ada aja sih lu. Kemarin gua lagi ngopi di pojokan ada kodok lagi nongkrong. Oh jadi lu ngopi ada kodok lagi nongkrong. Ini kopi cap kodok nongkrong. Nongkrongnya doang. Iya. Iya. Saya sambil lewat jaga-jaga. Bang Rojak. Buat Bang Rojak. Padi lulut si padi mayang. Bang Rojak. Jiwa manis si padi mayang. Bang Sudini, Bang Marta, buat Neng Cahya. Padi cerai takai ladanya Bang Rojak. PRT Acip. Sayang, sayang Bang Sudi. Jarodi. Sedang diturut, sedang disayang Bang Rojak Jarodi. Cici Pani. Lagunya lagu cinta manis, banyak maunya. Curi-curi, curi-curi, curi hatiku. Cuma, cuma, Bang Rojak saya. Bang Rojak. Curi-curi, curi-curi, curi hatiku. Cuma, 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 jaro di mana? Bang Sudin, Bang Sudin, Batang Rojak. Naik Bang Rojak. Layang, layang, terbang melayang. Bang Rojak, Batang Rojak. Iya jiwa manis terbang melayang. Bang Rojak. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Bang Rojak. Sayang, sayang adenya. Nyumpet. Bang Rojak. Naikin, naik. Siapa bilang tidak disayang Abang Rojak? Siapa bilang tidak disayang Bang Rojak? Siang dan malam Bang Marta, Jarodi, Abang Rojak, RW Nila, tetap disayang. RT Mama, Abang Rojak, ini lagunya Bang Rojak. Lagu cinta manis, siapa namanya? Oh, oh indah sekali, duduk di pinggir pantai Bang Rojak, sambil ku kenang Marta, di sana baju loreng. Seorang anggota ABRI memakai baju loreng Bang Rojak. RT Mama, RW Nila, Aduh gagah perkasa Bang Rojak, Bang Rojak, buat Bang Rojak. Biru, biru, bukannya kain. Bang Rojak, Bang Rojak, Jiwa manis, bukannya kain. Bang Rojak. RT Mama, kembang melati jatuh di tanah. Bang Rojak, Bang Rojali, Bang Rojak. Sayang, sayang ayah sudi. Bang Rojak. Terima kasih Bang Rojak. Sakit rindu bukannya main. Aduh sayang, Jarodi, RT Mama. Jarodi, Sakit rindu RP Mama, bukannya main RW Nila. Jantung hati, aduh sayang, ada di mana RW Nila? Burung dara, biru bulunya, kalau dengar suara serta lagunya. Aduh, aduh sakit, rasa sakit, sekujur badan. RW Mili, Jarodi, Nasibnya badan yang dirundung malam. Selagi cinta kamu menghilang. Bang Anto. Piring pinggan Pak Jarodi, sama ratanya. Bang Rojak, Iya jiwa manis sama ratanya. Kode api, Tanam selasi. Kata Jaro. Oh dia mau nyawer. Jarodi. Ih, kok nyawe. Siapa bilang tidak disayang? Aduh sayang. Siapalah bilang baru milih tidak disayang? Baru milih. Siang dan malam RT milih tetap disayang. Ceteh manis di selapeti, lagu ceteh manis mohon berhenti. Mandor, centeng. Udah dibikinin kopi sama nyonya. Gimana rasanya? Kopi si legit juga ini. Leken. Enak ya? Enak ya, sedap. Colok mata mah buta. Oh gitu. Ma. Apa tong? Begini, sebentar lagi kan istri saya lahiran. Iya. Saya mau berangkat. Mau berangkat? Iya, toko nggak ada yang jagain. Iya, udah berapa minggu nggak dibuka-buka. Ya? Iya, entah kalau itu kan buat kalau ada apa-apa. Iya, pokoknya entah kalau ada apa-apa ntar emak hubungin saya aja. Dibel, ya. Ntar nanti ada saya Pemandor, ada centeng. Ya kalau begitu saya nggak lama. Iya. Ya, kalau gitu saya mau berangkat. Pak Mandor, saya toko belum ada yang buka, Pen. Oh, mau ke toko. Iya, udah 5 bulan itu. Nah. Atau lu yang bener ntar kayak baju malu-maluin aja namanya orang kaya. Kayak babang. Pak Mandor, kayak numpang aja belakang. Saya minta tolong jagain istri saya, mami saya di sini ya. Ya. Kalau ada apa-apa tolong teleponin saya atau hubungin saya ya. Kalau gitu saya mau permisi. Iya, mau berangkat sekarang. Ya udah kalau mau kerja mah ya, hati-hati. Ayo. Ya, penyeteng ya. Hati-hati lu. Kalau ntar udah waktunya saya kobel ntar tenang. Kobel lagi. Kobel. Ya nggak usah pakai cemes, nggak usah. Hah? Gua kalau ngeliat anak nyonya besar yang begini gua beli. Iya. Lah suka begitu lu sama anak majikan. Udah. Lu kena nasi putih gak di sini. Sekarang kita jaga sono ya. Hah? Gua jaga pun kelapa. Ya. Ntar yang muda-muda gua angkat, yang komeng-komeng gua turunin. Ya udah, ibu mau istirahat ya. Ya udah. Mau istirahat. Aduh, saya minta duit dulu. Mau kemana emang lu? Ya elah, masih yang nggak tahu. Udah tuh gua ngambil dulu ya. Biasa. Mau kemana lu? Hah? Duit? Ye, gua mah duit, alhamdulillah. Duit. Ada. Dulu, kantong gua banyak. Ada buruan apa? Ya itu pengototan lu bang minta juga. Ya gua orang kaya. Ya orang kaya sih minta sama gua. Kan lu kerja sama gua. Seharusnya lu nggak bagi gua. Ya wajar, emak gua lagi ngambil duit. Dia belum datang, gua minta dulu sama lu. Ya gua lagi ngerokok. Udah buruan. Jatah apa nih anak? Dari tadi. Weh, rasanya gua kagak ngantongin duit. Siapa? Gua. Ngantongin duit? Kagak. Aduh kenapa tadi ngomong? Ntar dulu. Gue galakan diam jadah. Oh. Nih, duit nih. Yaelah, lelaki suruh begini ya. Udah pen orang kaya, udah bebas megang duit. Emang lu mah emang jenis kelamin lu mah ada 2 sih. Sial. Itu lu mau kemana? Ngopi gua. Ya pengen ngopi, gue ikut. Udah deh gua mau bicara sama pemandor. Diam aja di sini. Oh. Pengen tahu urusan orang ah. Yaudah, nyonya istirahat dulu. Iya. Udah. Enggak, udah. Oh. Anak orang kaya numpang belaku. Ya, mamoyang lu kalau kakak kawin sama tuan tanah belangsak seumur-umur lu. Sial. Lu jangan coba-coba sama tuan muda lu. Urusan sama si Sembolo. Gua tindas ukurannya lu. Ini anaknya gua deh, gua telen ukurannya dari bun-bunan. Biarin, gua kempesin pentilnya dulu. Lu diam, Sein. Ah, pikiran di rumah sakit melulu. Mandor! Ilah, lu mau duit enggak? Duit? Iya, gue umpan duit gue banyak. Mau lu kerja di sini gaji lu kan 3 juta, pokoknya gue bagi lu 15 juta. Iya. Udah pokoknya mah lu kata gua hitam, hitam, kata gua putih, putih. Jangan. Dengerin apa? Otak gue lagi sakit nih. Ini lu gua kasih duit 15 juta. Lu matiin tuh tuan muda. Jadi gue bebas di sini. Oh, jadi maksud nyonya? Iya. Nyonya perintah saya buat ngematiin tuan muda. Bener. Jangankan tuan muda baru 1, 2, 20 macam begini saya sanggup. Mau lu jadinya? Ntar dulu. Saya dimikul di tenggorokan pengen apa? Sebodoh amat. Pokoknya mah 15 juta mapan gede. Tanah kok aping. Aping ya? 15 juta gede. 3 Ben juta. begininya. Ya saya sih, ya siapa yang kagak mau sama duit. Mau ya? Hah? Mau. Begininya. Apa? Kalau memang sekarang saya kagak bisanya. Oh lu nolak? Bukannya nolaknya. Lo tahu sendiri nyonya keadaan saya di rumah lagi apa. Nih, saya saranin dan si Miun. Si Miun? Nah iya. Jadi lu nolak? Ya nolak sih kagaknya. Coba lu ke dalam. Saya? Ke dalam, kan lu nolak duit 15 juta. Ya udah. Gua panggil centeng. Miun! Miun centeng. Teng. Nih, saya mau bicara. Centeng mau duit 15 juta. Jangan lagi 15 juta, 10.000 ya. Saya mau. Tuh, berarti dia mau. Si mandor mah tolol, goblok. Siapa? Tuh mandor. Tembolo. Ya, dikasih duit sama ibu 15 juta. Goblok amat dia kagak mau. Lagu ya. Kambing aja udah kecentet nggak Bener emang. Mau lu kalau nggak bunuh tuan muda. Makanya lu gua kasih 15 juta. Jadi kan laki gua udah maiti. Jadi kalau boleh mah turunannya semua biar mati. Deh, berarti lu gak ngerti duit. Bukan yang begitu, orang mah nyuruh yang lain ke nebakin pun kelapa kayak biar kekapalan sih gue setu. Pokoknya mah kagak, gue mah niatnya itu doang. Jadi hidup gue pengen bebas. Jadi nggak ada anak tiri. Oh, begitu. Begitu. Mandor goblok tuh. Kerja gaji gue taikin, pokoknya gaji lu berapa? Gua yang penting. Jadi nyonya mau kasih saya berapa? 15 juta. 15 juta. Ya. Buat ngebunuh tuan muda. Benar. Ya, bang encer semerti itu mah. Ih, nurut. Rokok. Iya benar. Mau jadinya lo. Tapi ini tutup rahasia. Iya udah, pokoknya mah dirahasiain. Jangan sampai si mandor tahu. Iya, anak-anaknya nggak boleh tahu. Ini mah rahasia kita bener berdua. Ini? Bener. Nggak bohong. Enggak. Ya sekarang nyonya istirahat dah. Ya, masuk ya. Ya. Syukur. Cacak 12 tuan. Ini kesempatan gua. Gua kerja bertahun-tahun bukannya duit 15 juta. Paling gajian 3,5 juta, 3,5 juta. Sisanya cuman gope. Ini dia. Kesempatan gua. Tiba ngebunuh tuan muda encer. Gua pengen senang-senang kalau dapat duit 15 juta. Baik, gua turutin apa kemauan tuan muda. Gua pegat, gua bunuh tuan. On me on. Hidup dikasih kerja di sini cukup enak. Hilap sama duit 15 juta. Ya, on. Kalau gua bongkar rahasia lu, on. Kalau tanpa si Sembolo tiap hari lu narikin eretan aja lu. Siap tangan udah pada baal. Asar selaman aja kerasa. Kerekek kayak orang tangan kapalan. Diperintah sama nyonya besar suruh ngebunuh tuan muda. On. Sebelum lu bunuh tuan muda nih si Sembolo yang bakal jadi balang dadanya, lu tahu. Tunggu si Sembolo bagaimana baiknya. Aduh, berantakan amat ya rumah saya ini. Ada anak gue lagi geroan ya. Apa tong? Manda ini nyari duit dulu demi ya. Iya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Iya, saya di sini dagang kopi, punya laki. Aduh, berisik amat sih di tetangga ya. Bang. Bang. Aih, anak gua. Ah, ngapain aja? Lah buat apa ada anak masak air? Mati. Jakun amat ah. Gua masak air terlalu belum nggak masak air, siapa yang mau kalau ngopi mana airnya lo? Lah dia angguran dia lagi din kompor segala apa, kompornya rusak. Lah kok udah bener kemarin rusak lagi kabel yang nggak salah udah. Lah pun kita mau tiap hari kayak dagang nih, makanya lu kalau harus tukang dagang mah harus banyak-banyak. Lah dagang kopi mah masih ada kopi mono. Coba ambil noh. Rizky. Dagang kare kerok aja lo. Ambil kopi noh. Namun ibu lo udah nggak beres-beres. Kemarin dari kemarin. Nih lu kalau jadi tukang kopi mah kudu yang bener, yang bedang dan kayak begitu segala make. Orang biar seksi, biar apa? Gini emang lu. Makanya tuh kalau dagang kopi mah dandannya biar cakepan dikit. Mana menteng? Pakai celak, pakai kain menceng sebelah. Udah nggak apa-apa, yang penting dagangan kita laku. Dah. Dah. Mana nih masih sepi Pak. Ayo Babang Marta, RT Mama. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang. Baru milih sekali. Bang Rojak, kota Surabaya. Bang Teguh. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya, itu dialah orangnya. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi. RT Mama. Bersolaklah, bersoraklah Pak RT Mama. Tanjung Perak tepi Bang Roja. Siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong tiup, jangan lupa Bang Marta. Tanjung Perak tepi laut. Udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya Pak Haji Ali lah orangnya. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak, pesan satu taksi Pak Haji Ali bewok saya. Tanjung Perak, tepi laut Haji Ali, siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong piul, jangan lupa bawa anggur. Pak Haji Ali bewok yang punya channel. Ya masih Pak Haji Ali bewok. Bang Mata, Pak Haji Ali. Terima kasih Pak Haji Ali. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang, terangnya sekali di kota Ya, masih ya. Surabaya. Bang Marta. Belum berapa lama Bang Marta. saya duduk dengan bimbang, datang Pak Haji Ali, PT Mama, dialah orangnya. Bang Teguh. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Ya masih Pak Haji Ali, Pesan satu PKLB. taksi, bersoraklah, bersoraklah. Partai Mamat. Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka Ya masih Bontang Lili. ikut, bawa gitar keroncong tiul, jangan lupa minum anggur. Tanjung Perak, Ya masih buat Haji Ali bewok. tepi laut. Apa Partai Mamat? Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang Pak Haji Ali beserta kawan tercinta. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak, pesan satu taksi, kita bersorak-sorak. Pak Haji Ali. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka Pak Haji saya, Pak Haji Ali yang saya, yang punya channel saya, Pak Haji Ali. Terima kasih. Udah Bang. Mana ini Pak? Masih sepi aja. Ya biasanya mah udah banyak kayak begini mah. Ya mudah-mudahan aja ntar pelanggan pada sampai. Ya. Tuh, Loh, biasanya suka ada rombongannya yang udah ada clear gitu tamu. ntar agak lu layanin kopi, kopi begitu. udah Kopi, diajarin. kopi, Tuh. kopi. Oh, lu tanyain sono. Mau ngopi? Tuang. Lupa. Oh iya. Ya. Iya ini anak saya ini jualan kopi. Iya betul. Ini istri saya ini. Iya. Ya alhamdulillah anak mah. Ini ngomong-ngomong kopinya masih ada. Kopi mah masih banyak. Masih banyak, Kopinya Mah. kopi apa kira-kira? Kopi apa maunya? Saya mah biasa kopinya ABC susu. Oh ABC susu. Ada ABC susu. Ada Neng. Ada Bu. Ada. Coba. Berapa segelasnya? Ya tanya dah coba berapa lo? Ibu, Kalau biasa berapa ngejual. segelasnya? Gocap Bang. Gocap. Iya. Kecil amat gocap. Ini orang. Tadi mah yang mahalan, Bu. Ya itu juga udah standar kalau kata saya mah. Ganti katanya, Bang. 200. 200. Iya. Jangankan 200. Duitnya banyak, Bu. 1 juta saya bayarin. Saya percaya ini bos ini. Borong sama saya. Bos percaya sama bos, Bos. pada. Iya. Udah tenang. Kita ngobrol doang. Iya nggak apa-apa. Lu layanin, Neng. Banyak duit. Borong aja borong. Borong. Mau kemana? Bang Jali pokoknya saya Di. borong rumahnya nih. Jangankan kopinya, orangnya saya borong sama saya. Orangnya dibungkus. Duh, Ada. Aduh, iya berarti Ada, dia orang iya, benar. kaya itu, Neng. Waduh, jilatnya. Dijilatnya. Waduh, 2 juta. Itu mau goceng, Bang. 2 juta iya. 2 juta iya. 3 juta. Iya, 3. Iya. Cukup enggak? Kurang Bu? kali. Kurang. Kurang. Iya. Tambah lagi iya. Iya. Atuh udah aja itu semuanya, Bang, borongan. Oh, ambil Neng, Neng. Iya, udah. Ini. Iya. Bu. Apa? Ini mah 20.000, Bu. Iya. Ini orang Atuh kaya kata dia 2 juta. Yang bego kita apa orang apa dia? Neng. Iya, Bang. Jangan lupa ntar di dalam. Jangan diambil ya. Masih kurang. Masih kurang. Masih kurang, Tambahin Bang. lagi. Itu duit banyak Tenang, bakal Bu. apa habisin juga nggak apa-apa. Namanya orang kaya mah. Ada berapa itu? Ada 6. Ada 6. Ah, 30.000. 30.000 itu jadinya. 30 juta. Oh, 30 juta. Ntar pulangin lagi di dalam ya. Udah. Atuh murah amat ini, Bang. Udah tertambahin lagi kali di itu, Neng. Pokoknya mah gak usah takut sama saya mah. Oh, gitu ya. Iya. Nih yang ada di sini semua nih, ntar Iya. saya bayarin semua ngopi. Oh, ngopi Oh, tuh, mau dibayarin. ditraktir tuh. Bang Jali sama Pos tadi saya bayarin sama saya. Oh, iya, mau dibayarin? No, si Iqmal saya bayarin sama saya. Oh, gitu. Dibayarin ngopi. Bayarin ngopi. Bayarin sendalnya. Ya udah biarin Neng lah. Udah bayar segitu gua udah alhamdulillah. Dibayar segitu mah. Atau Iya. ini Coba kalau emangnya kopinya ada, kopi cap dingin. Ah? cap apa? Kopi cap dingin. Oh, kopi Oh, cap cap dingin. Dingin. Oh, cap dingin. Bila perlu saya tambahin nanti. Oh, pakai es gitu, dipakai es. Ya pokoknya mah yang dingin-dingin. Oh, iya aja. deh yang dingin-dingin katanya. Orang mau kopi anget dia mah dingin. Saya mah kalau anget-anget udah kagak hobi dah. Oh, Oh, gitu. Saya mah dingin terus. Eh, iya dah. Ini ngomong-ngomong taruh di Dingin. mana nih? Taruh sini. Jangan taruh di tete. Dah, Taruh ayo, sini, dingin. 40.000 tuh, 40 juta itu. Udah pulang saya pengen ngopi. Iya dulu sabar. Ih, Romana kesabaran amat. Atuh biar Kagak mau dibayar. Bukannya begitu, bentar dulu lagi belum ini. Enak. Udah nanti om abang di situ ya. Dingin, aduh dingin. Ku beri makan nasi yang dingin. Malam dingin jadi merinding. Kale pusing, pikiran rungsing. Jangan, jangan, jangan bilang janji. Kalau tak sanggup datang ke sini. Kopi susu tinggal ampasnya. Mati ngantuk meremnya susah. Cici Mele. Buat Bapak Jali. RT mama kagak. Dulu berjanji mau pergi ke penghulu di bulan masih. Rue terima mas Aduh. kawinnya. Tapi sekarang Bakal ngopi dingin kasih jagung. jarang-jarang buat alasan katanya tanggung bulan tidur. PT Sarmili. Ya masih. Tinggal ampasnya Pak RT Sarmili. Mate ngantuk meremnya susah. Ayo Haji Ali. Ya masih bersama PK Ali. Buat Bapak Jarodi, Bang Sudin, Buat Bang Sudin, RT Sarmili, RT Mili, Bapak Jarodi. Buat Bapak RT Sarmili. Dingin, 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 aduh dingin. Ku beri makan nasi yang dingin. Malam dingin jadi merinding. Pale pusing, pikiran rungsing. Jangan, jangan, jangan bilang janji. Kalau tak sanggup datang kemari. Kopi susu tinggal ampasnya. Mate ngantuk meremnya susah. Pak Jali. Udah Bang. Gimana Bang? Gimana rasanya? Wah, tepugu. Bagaimana kalau saya panjarin ini? Panjarin buat? Panjarin apa? Bawa ke rumah saya. Yang mana? Apanya? Ini sama itu. Yang ini yang itu yang mana? Yaelah, masih belum tahu. Saya orang kaya. Banyak uang, bila perlu saya tambahin lagi. Ya justru itu. Waduh, iya benar. Udah. Nih kalau yang ini mah cepean tuh. Iya. Oh, ini buat saya. Ya pokoknya buat besok yayasan tuh ya. Iya dah tuh dah. Pan ke yayasan-yayasan. Besok. Oh iya dah besok hari Kamis. Saya banyak uang. Aduh. Pak. Saya dapat bagian, Pak. Udah. Sekarang begini. Saya udah puas ngopi di sini. Udah tenang aja. Balik dulu. Iya. Oh, balik lagi kemari. Oh gitu. Cari yang bagusan. Udah tenang. Ya udah. Benar ya Bang ya? Ya, dadah. Dah. Dadah. Deh. Ini orang kaya. Kalau bisa lu eretin biar bandanya habis. Iya, Neng. Iya, lu kemana, kapan lagi? Kemana lu nyari dukun kayak apa? Sekarang mau orang dagang kalau nggak pakai lu begituan. Pokoknya bakal kita cariin aja yuk. Udah tenang, ntar gua nyenginin. Iya, yuk. Oh, ya. Ayo. Yuk. Biar habis-habisannya, ayo. Loh. Cek loh. Assalamualaikum. Ya ilah udah tua nggak salah takut setruk doang rumah ini. Ki. Ya. Bener ini Kimiun ini nggak salah. Siapa? Saya. Gua takut. Takutnya udah stroke. Ya dulu gak ada dulu udah tua paling kita. Iya, ini siapa? Saya Suparman. Oh, Suparman. Iya dulu yang selalu suka kemari. Iya, masih hidup lo, Tong. Ya ilah. Atau masih hidup. Iya. Udah. Ini engkong lagi kurang sehat, Man. Jadi Aki lagi sakit ini. Iya. Kalau lu di luar takut masuk angin, lu pada masuk ke dalam. Dah. Nih, jadi saya kemari juga sama anak saya nih. Ah, ada Ya maksudnya apa? mah dagang biar laris, biar Oh. banyak pengunjungnya. Biar Coba lu ke laris. dalam, no. Emang sekarang dagang apa lu, Tong? Dagang sama dagang kopi. Dagang kopi. Oh. Dagangnya di mana? Dagang mah di pasar. Lu bawa air. Ayo, no. Iya, ini maaf engkong kagak bisa keluar. Udah, lu kemari. Ini Lu anak saya tuh ke dengerin dalam tuh. dulu, nanti gua jampe-jampe. Yuk gua antar ke dalam lah. Iya, lu masuk ke dalam. Udah, lu dengerin Man. Gua jampe-jampe dulu. Sang mara buruh, sang mara dapat. Ma diburi, bapa di Arab. Si Parman di tengah-tengah. Pa buru-buru, pa gera-gera. Puh! Laris, laris, laris. Udah. Udah. Coba lo. Ini anak lo, Man. Iya anak saya ini. Oh, coba ini air mah udah engkong jampe-jampe ini. Mbak, ini saya mau ada permintaan, Mbak. Oh, ada permintaan. Saya punya ini, Mbak. Punya apa sih? Punya leliatan, Mbak, kenalan. Punya kenalan, Mbak. Punya kenalan. Namanya Siapa? Sumintra, Mbak. Oh, Iya. lo punya kenalan namanya si Mitra. Iya, Mbak. Oh, gitu. Nih, saya pengennya biar bandanya habis-habisan, Mbak. Oh, jadi lu pengen ngeret si Mitra. Iya, Mbak. Waduh. Bisa nggak, Mbak? Ini berat amat, Man. Udah, sekarang begini lu dengerin gua. Lu Udah. ngadap ke belakang ntar gue isi badan lu biar itu si Sumintra. Apa yang lu mau pasti dia ngasih ya. Iya, udah tenang, Mbak. Kalau Iya. berhasil, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Asiana ingkang semar gepuyo pinang bisa badan nangis nasib. Siapa tadi? Sumintra, Mbak. Si Sumintra. Iya, Welas asih karena siapa nama lu? nama saya. Iya. Ika, Mbak. Ika. Nih, cuman ini jangan dipakai main-main ya. Kalau bandanya udah habis, buru-buru lu datang kemari lagi ya. Ya. Emang mau apa, Mbak? Lalu kalau datang kemari batu gua bawain panggang ayam. Ya udah itu mah Bawain tenang aja, Mbak. Yang tenang rokok. mah biar hasil, Mbak. Ya udah gua doain ya. Iya. Udah gua lagi kurang sehat lo pergi dah pada balik ya. Kuat Gak nggak, usah Mbak? lama-lama. Kuat nggak ngedoainnya? Ah, udah kabul. Ini penajamnya mana, Man? Gua elah. Loh, Udah besok aja pagi, Mbak. gua udah ngedoang melotot-melotot lu. Udah Kemarin besok kagak aja ngasih penajam Jam remuja. 3. Oh, jangan mudah. Yuk. Iya, ini airnya lu bawa ya. Lu siramin ke tempat jualan lu. Yalah. Udah lupa apa penajam mah tuh. Lah, akhir-akhir jakun apa udah. Ntar kalau misalnya lu berhasil lu balik lagi ke kemari lu. Ya. Ayo kita pulang dah. Surabaya, laju-laju saya perahu laju, laju sampai ke Surabaya. Biar Ya, Bang. Waduh, memang nggak aus ini. Ya, terima kasih sekali. Berhubung ini di rumah pada sepi ini orang. Pak Mandor, Pak Centeng, orang tua saya juga kagak ada. Nah, kesempatan buat saya. Tadi saya habis uang 50 juta. Nah, di sini saya mau nyelimpet ah. Barangkali ada surat-surat di dalam. Kebetulan nih. Ada orang. Ada sertifikat. Ini buat modal saya nih bakalannya nih. Ah, kalau gitu saya berangkat ah. Saya mau gade ini ketua tanah yang banyak duitnya. Waduh, enak-enakan. Lu kira cuma kagak ada yang tahu. Ini yang disebut pengkine kebalik di sini nih. Orang kagak ngerumasa. Waduh, mamoyangnya pergi judi. Dia kira kagak ada orang si Sembolo yang bakal ngawasin terus sampai di mana. Ah, baik saya ikutin ini orang sampai di mana. Rokok di Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, siapa itu? Rokok kereteng, Sampurna hijau, yang kecil molek, yang kecil molek sudah berjodoh. Laju sampai nona ke Surabaya. Tidak lupa kain dan baju. Janganlah lupa kepada saya. Rokok kereteng, rokok Cisamsu, yang kecil molek, yang kecil molek, siapa itu? Waduh, pada kemana ini rekan-rekan bisnis? Ya saya yang kesebut Joni asli dari Kedaung. Kerjaan saya tiap hari emang begitu. Kerjanya tukang ngurak-ngurak orang kampung biar pada ngejual tanah sama saya. Aduh, ampun. Hah? Nih padahal hari ini saya punya janji sama Bang Ali Bewok. Katanya ada lahan 10 hektar. Wah udah seminggu ditunggu kagak nonton-nonton. Jakun tuh anak. Kita muda saya ianya bos. Sediain DP. Ada Bang Ali mau datang. Udah seminggu kagak nonton-nonton. Kemana tuh anak? Ih, asar datang mah. Don! Kagak punya rokok. Lah kita kasih. 200, 300. Coba ini. Tuh. Grup PKLB. Ngomong mah 5 hektar, 5 hektar. Giliran gua survei, gua diudak-udak orang kampung. Remjada. Gua kirain mah iya-iyanya sawah dia. Nggak taunya orang kampung. What? Wah, waduh apa kabar? Wih, badan bukan ini makin gede ayah. Atau kalau kita mah wajar badan gede juga, duit banyak. Apa dia? Ada lahan, ada lahan. Wailah kita lagi meriksa di sono. Kapan tahu sekarang mah di sono di utara ada jalan tol. Mau kita bebasin semuanya. Udah perubahan, bakalnya pik yang di sono pada pindah ke sono. Waduh, kalau begitu mah ini lagi banyak duit ini. Jangan ditanya duit mah. Nih, di dalam nih apa isinya? Oh, ini duit semua. Bukan baju panjang tolol. Ke duit mah ijo. Kirain gua mah duit semua itu. Udah, itu ngomong-ngomong bahan. Ya, tenang. Wah. Pokoknya mah nggak usah jauh-jauh belanja mah. Hah? Oh, yang begitu baru sahabat saya. Ya, atuh saya kan lagi butuh ini. Awas. Jangan ngebohong kayak PKLB 5 hektar, 5 hektar. Asli, ini mah asli. Awas dia, asal disurvei jangan sampai ada orang kampung ngudak-ngudak kita jadi. Tuh. Sertifikat. Coba. Tuh. Bukan gua mah ini. Coba dicek dulu, cek. Selempang gua mah takut palsu doang sertifikatnya anak. Gelagatnya kagak. Gua ilah. Masa kagak percaya sama saya? Coba. Makanya lihat dulu. Tuh, tanya Bang Jali no. Bukan apa-apa Bang Jali. Ntar kita cek asli-asli. Giliran bebayaran sawah kagak, duit kagak punya kita. Ye. Saya mah bukan sifat begitu kalau saya mah. Saya mah apa adanya. Bukan. Udah buruan lah. Kemarin Bang Alan tahu Alan. Oh si Alan. Iya. Orang yang kali baru sebelah. Iya ngambil UTJ 20 juta lah kagak balik lagi rendakun tuh anak. Kenapa bos mau dibohongin begitu? Kata dia ada 5 hektar. Udah sama aja itu. Rendakun jasa sama teman-temannya. Ada yang mau dijual bos, tanah bos. Ntar dulu, atu-atu dulu. Di tanah miring. Di tanah miring. Dia lagi mana ngukurnya gua tanah miring. Udah nggak usah lama-lama lah. Udah. Udah. Coba ini Coba ada berapa tuh. hektar ini? Hah? Itu luasnya ada 3 hektar itu. Asli. Ini 3 hektar yang di mana-mana. Lebaran, Amerika Sambi, Amerika Ronjo. Wah, ilah jauh-jauh amat. Itu mah sejarah gua itu mah PA. Ye, selera kali mah. Ini mah kalau laku atau bisa terbang jauh remjaku. Nah, ini mah begini. Ya. Pokoknya ini sawah saya bayar tapi jangan sampai ada permasalahan di kemudian hari. Udah, pokoknya mah nggak usah kecewa kalau saya mah. Wah, Tuh ilah. kan tanahnya yang di luas. Di daerah Kedau. Bukan gua mah, asal transaksi banyak tetangga begitu aman. Lah itu pernah ada tulisannya, ada Iya. alamatnya itu. Tuh aman, dia mah pengen berpuluh. Pas saya bilang aman, aman, giliran gua ngukur ya gua diudak-udak orang Udah, kampung udah. lagi aja. Udah, nggak Udah. usah banyak Dah, bicara sekarang dah. mau begini dah. Ya. Kalau kita bebayaran di sini, malu sama Bang Ali. Takut dia iri. Jadi di mana ini di mana? Udah, Kita di rumah makan aja. di rumah makan Kalibaru. Enggak, jangan di Kalibaru jangan. Di mana? Itu mah dekat. Di rumah makan Sepatan. Atuh Sepatan mah dekat sektor. Yang rumah makan Sunda. Oh, kelapa kuning. Iya. Di kelapa hijau begdek. Gua ngomong kelapa kuning, iya. Udah. Ini mah begini. Hah? Kita nggak usah tunggu lama-lama. Ya. Sebab yang namanya bisnis lewat 5 menit itu udah kerebut sama orang. Udah, ya. ayo, kita buru-buru Ya, ya. Ayo. kita berangkat. Antri dia sini, jangan menangis aja, yang pergi jangan dipikirin. Hujan gerimis aja, ikan lele ada pasirnya. Jangan menangis aja, kalau boleh cari gantinya. Emang apa hujan gerimis aja, pergi berlayar ke Tanjung Cina. Abang jangan menangis aja, kalau jodoh masa kemana? Sebenarnya usaha juga saya nggak tenang. Yang namanya istri lagi bulannya. Pikiran mah selalu di rumah ya. Takut melojor doang bang. Ya udah tua itu juga. Siapa yang membunuh saya? Saya mau orang kaya. Duit saya banyak. Saya mau orang kaya. Iya ini saya mau pulang nih, mau dituain sih biar sekalian melojor. Kali dituain mau melojor. Ah kalau begitu nggak lama saya mau pulang. Mau tengok saya punya istri. Deh, dari Tangerang ke Kedaung sebentar. Apa kayak ini jalan buas ya. Ini rumah sepi amat ini. Ma. Adi, pada Ya. Ye. Udah pulang. Saya usaha pikiran di rumah melulu. Mikirin bini lu. Iya, takut melojor doang. Namanya melojor kalau nggak ada suami kan. Kan ada orang tua di sini. Tapi bini saya nggak apa-apa. Nggak. Mana dia? Mantu. Saya pengen ngeliat. Saya, Bu. Begitu-begitu aja bini lu mah. Penloyo amat. Ai, nong. Ai, nyong. Aduh, kayaknya udah deket ini mah, Bang. Ditahan dulu. Kangen ini sama bapaknya kayaknya. Waduh, coba. Kangen sama lu. Nuanuain, nuanuain. Dituain, iya bener. Ya, dituain ya biar cepet lahir, bener tuh. Tuain. Waduh ya, Mang Samolo. Pulang lu. Aduh, pikiran di rumah mulu. Gua capek mikirin bini lu. Kenapa? Ih, bolak-balik ke WC mulu. Maklum yang namanya udah bulannya pen. Gua bakal siang mah bodo amat. Malam. Jam 1, jam 2. Ngebangunin. Masa dia masuk gua nongkrong. Waduh, iya itu namanya sama majikan ini, sayang. Aduh bang, pengen cing. Nong. Emang begitu aja itu? Ya malamnya begitu melulu. Aduh, jangan-jangan ntar. Lu nggak pernah nuain, jangan-jangan si Manor yang nuain. Sembarang. Habis lu kalau orang kencing lu intip. Wah, jangan-jangan nih. Tuh, makanya lu jangan ngelayap. Ih, semboro amat, gua mau embung kutilan. Bukan. Kutil sendiri. Melojor belon, kencing lagi. Ya. Tuh, biar jadi nggak disesar ya. Iya ya, kalau udah dituain jadi beranak sama didorong. Melojor ya. Nggak disesar kalau dituain mah. Iya. Ini perasaan pinggang panas. Panas. Perlu diurutin emang. Pengen diusap-usap bapaknya ini, aduh. Aduh, enak. Biasanya mah kalau dituain mah longgar. Ini ribut dituain melulu. Emangnya mau dituain? Ah, mau dituain. Itu ngomongnya sama kangen sama bapaknya katanya. Waduh, pengen ngeliat. Iya. Atuh di sini mah banyak orang. Kelar tiga di sono di bawah. Aduh, waduh, mau gaya bagaimana? Ih, udah ribet udah. Kayak perasaan udah lama ini. Ini kenapa ini belum melojor-melojor? Udah begah ini rumahnya, aduh. Iya ngeliatnya juga rumah, aduh. Pegel. Aduh, edas. Nih Tuan Muda. Ya. Dengerin mama ngomong. Ini ngomong-ngomong, lu harus ngerengokin makam bapak lu. Oh, papa? Iya. Waduh, mau nuain gak jadi dah. Habis sudah lama gak ditengok-tengokin. Iya sebenarnya masih. Kalau dia mah gak usah ditengokin, gak dituain, udah tua. Ada gua. Sembarang. Tadi katanya lu gak doyan. Gak doyan tadi. Ngomong apa lu? Setan. Katanya gak doyan. Ini jadi saya harus berangkat ke Palembang. Iya, harus pergi jarah. Aduh, gimana ini ditinggalannya? Udah biarin ini mah ada mama yang jaga. Ya udah. Takut melojor doang. Kokoh mendingan ziarah ke makam papa. Ada bidan dia mah jangan diajak. Sebenarnya juga kok udah lama nggak ke sono-sono. Iya. Kali pulang jarah mah melojor. Iya, siapa tahu iya. Minta doanya. Ya udah kalau begitu kok nggak lama di mari ya. Iya, aku berangkat ke daerah Palembang. Tapi hati-hati. Iya, udah. Bang Sembolo. Mana itu orang? Ini saya mau jarah ke daerah Palembang ke rumah papa di sono. Ke Palembang. Iya. Saya yang mau berangkat. Oh, dia yang pergi. Iya. Yeah. Ini mah tolong jagain rumah istri saya. Lu jangan mesen ke dia melulu. Sebenarnya bapak lu yang disebut Tuan Tanah Kedaung, ya. Makam dekat dari sini. Gimana? Itu daerah Kedaung. Lu masalah kapan ke Palembang-Palembang? Emang lu mau nyari empe-empe? Di Kedaung banyak empe-empe yang digigitnya alot. Itu empe. Oh, empe iya. Ya udah kalau begitu saya berangkat ya. Ya udah. Ngomong-ngomong, Rempan saya sama istri ini. Ada semua. Oh, saya percaya sama Bang Seboleh yang nuain. Oh, eh. Tadi katanya lu yang mau nuain. Ya udah, kalau begitu saya pamit. Ya udah, hati-hati ya. Ya udah, hati-hati Kokoh. Mau kemana lu? Kan lu suruh ngejagain dia. Sial kencing. Terus lu mau apain kalau kencing berbilang? Nah, kalau mau kencing mah bilang aja. Bang Sembolo, saya mau kencing, apa salahnya? Oh begitu. Aduh, pekecing, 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 pekecing. Udah nyala. Katanya lu mau bilang. Ih, Sial jasa. Aduh, capek gua mikirinnya. Aduh, enak-enakan. Ah, aus lah. Dari kemarin ditawarin. Buset gua kagak ditawar-tawarin. Makasih, makasih, makasih. Siapa tahu Linyan minta, nggak gua bagi ini mah. Sial gua berceklukan habis sama anaknya melulu. Ah, apaan? Nah bodoh lah, terpinta lagi lah. Gua mau ke taman bunga dulu lah. Si Miun mana ya? Miun! Ya, Nyonya. Ingat perintah Nyonya. Oh. Sekarang Tuan Muda lagi pergi jarah. Tuh boleh. Iya, tadi saya mau ikutin ke pasar rame. Ini Tadi. kebenaran dia lagi mau pergi jarah. Benar ya. Pokoknya Nyonya jangan khawatir, tanggung jawab saya. Iya udah. Saya ke Nyonya ke dalam dah. Ya. Nyonya istirahat ya. Iya. Jangan lupa. Pokoknya jangan khawatir, siapin duitnya. Cacak 12. Di Bang Tuan Muda Ya. ya. Udah tenang. Halus Halus. tulangnya. Ya. Jangan lagi di Bang Tuan Muda pun kelapa aja gue cabut. Ya. Emang dia mau pelit. Gue timbang disuruh-suruh dong, ntar udah waktunya aja. Duit mah kagak, gue mau ngematiin orang. Dan begini. Nah, ini anak siapa lagi nih? Perasaan gue nggak bawa-bawa anak. Kesempatan bagi gua. 30 juta, 15 juta. Kalau anda kata gua berhasil, gua minta tambahin lagi. Baik, gua nggak bisa cukup sendiri. Tuan muda udah tahu siapa gua. Gua sambat temen gua. Si Bewok masih Pijai. Gua bakal suruh ngebunuh dia. Baik, Kobra. Kalau gua pakai salam likum, Jawara mah nggak pakai salam likum. Cuma selamat malam doang. Gua ketok aja pintunya lah. Hei, siapa? Oh. Gua punya temen rusak. Kagak ada yang cakep. On. Lu. Gua. Punya cara gua kalau habis makan kue apem lu telan dulu, jangan ngomong dulu. Ada apa lu, On? Begini. Ya. Setiap gua datang ke tempat lu nih, Betul. gua ada perlu, ada urusan. Ini urusan Cien, Cien. Lu ngerti Cien? Hah? Ngerti nggak Cien? Anak mana? Hah? Anak mana? Anak selembaran, gua tempelin lu. Cien duit. Oh duit. Oh, iya, gua tahu duit doang. Makanya. Tuh. Udah kalau kagak benci ngomong mah. Bek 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 bek. Gini, gua datang ke tempat lu, gua ada perlu ada urusan. Ini urusan bisnis. Dibilang enteng, tapi berat. Entengnya kita terima duit, beratnya. Nih, nyawa orang kita hilangi. Lu masih seperti dulu kan? Berapa tadi? 30 juta. Biarin. Masih semilon. 30 juta buat apa? Nih, gua disuruh menyonya besar. Disuruh ngebunuh anaknya. Bukan anak kandungnya, tapi anak tirinya. Wah, udah, lu nggak usah tahu. Yang penting, ntar gua kan sama lu. Oh, sama. Gua irin kalau gua tunjuk tuh orangnya. Oh. Pokoknya, lu jangan khawatir. Lu beli motor, apa namanya motor MPCX. Dia motor inian, motor dikerok. Mio. Ya. Gua sanggup ngebunuh. 5 jadi 10. Pokoknya lu jangan khawatir urusan sama gua. Gua nggak pernah bohong. Ya. Pijay? Ya, Bang. Golok lu tajam itu. Ah, tajam, Bang. Golok masalah golok. Nenek, mati, Bang. Oh, nenek. Nenek, mati, Bang. Mati. Lu bacok. Nenek-nenek mati, bukan ada bacok ketimpa salon. Udah, sekarang kita nggak boleh lama. Kita ikutin pelan-pelan tuan muda yang gua maksud itu lagi mau pergi jarah. Oh, jarah. Kita pegat. Nah situ. Oh, ayo. Ayo. Oh, Gua punya akal 1000. Gua nggak perlu berbuat. Yang berbuat temen gua kalau sampai ditangkap sama Cang Lisi, dia yang ditangkap gua mah kagak. Baik, gua ikutin di mana tuan muda berang. Nyambat, Li. Kecil nyalinya si Miun. Jangan coba-coba. Gua bikin 18 jahitan lu, Un. Mau coba-coba. Mau ngebunuh tuan muda. Sebelum lu bunuh tuan muda berhadapan sama si Sambolo. Si Sambolo yang bakal jadi palang dadanya dini hari. Sambolo, gua bakal kejar lu Miun sampai kemana. Asal kapas menjadi benang. Semua orang pasti tahu. Benang ditenun. Tuan muda, terima riwayat lu sama gua di tangan. Gua bakal bunuh, gua bakal terima duit, gua bakal senang. Udah dilepas, jangan dikenal. Udah dilepas, jangan dikenal. Udah menjadi si orang lain. Pakai sendal jangan disetel. Kalau diseret kena tanahnya. Baik, pelan-pelan gua ikutin tuan. Jai. Ayo. Jambu hijau jatuh di tanah. Kalau dipikir Bang Rojak, jangan terlalu. Kalau dipikir jangan terlalu kode aping. Kalau jodoh Bang Rojak nyasar kemana? Tuan muda. Bintang timur bulan lapangan Pajali. On, jangan coba-coba lu pegat tuan muda. Sekali lu pegat tuan muda bakal gua penggal batang leher. Di Mangga Dua Pajali. Saya ada yang ngikutin saya ini. Saya tidur Bang Rojak, bantalnya tangan Pajali. Saya tidur bantalnya tangan. Satu selimut Pajali, bantal berdua. Ke makam belum nyampe perasaan gak enak amat ya. Sepertinya kayak ada yang ngintilin saya ini. Waspada bener. Waduh orang kaya. Ibu buna bunuh mulu. Orang kaya emang gak bakalan ada yang bunuh. Nah, nih kayaknya kalau belah mari jalan enak juga nih. Ke belah mari dulu ah. Ngindarin orang yang ngikutin saya. Oh, ye, Bang Miun. Bang Miun ngawal saya. Ada khawatir sama tuan. Nah itu yang namanya bujang sama majikan. Orang apa mau berangkat ajak saya. Kudu waspada. Kudu waspada. Pan Bang Miun ini ngajak temen. Ini aduh mata gua kepetok. Belum berantem mata gua kecolok. Bewok. Amaun. Orangnya. Ya halus. Dia mah ibarat ikan teri, tulangnya halus. Lu mah ikan sapu-sapu, tulang lu kasar. Ini maksudnya apa Bang Miun? Mau tanya maksudnya apa? Ah, iya. Kebetulan dari jauh, dari rumah memang saya ikutin tuan muda. Oh, ngawal saya? Bukannya ngawal. Habis? Bukannya saya khawatir sama tuan muda. Kenapa jadinya? Malam ini tuan muda terima nasib. Bakal mati di tangan saya. Tahu? Hai. Bang Miun kalau ngomong pakai bu bacot. Bang Miun kan kerja sama saya. Saya yang gaji. Keluarga Bang Miun saya yang tanggung. Tega mau ngebunuh majikan sendiri. Memang dulu waktu masih Pak Besar hidup, gaji saya lumayan. Tapi setelah meninggal makin lama makin pelit. Dulu teh akhiran, kain lain, baju lain, celana lain. Coba kalau sama-sama menyerimpet. Atuh Bang Miun mau minta gaji berapa? Gua nggak butuh gaji. Habis? Yang gua butuh malam ini gua bunuh lu. Wah, bener kata si Ono sih, mau dimatiin saya. Cuma kudu waspada lah ini. Udah terlambat waspada juga. Jadi Bang Miun tega mau bunuh majikan sendiri. Dulu tega, dulu saya kasihan, tapi sekarang malam ini demi duit. Oh, jadi Bang Miun ini mau bunuh kepala saya cuma dapat ganjaran, dapat duit 30 juta. Bukan 30 juta. Bais? 30 juta masih menjut, ini menjut, menjutan. Saya bayar 7 kali lipat. Berapa? 30 kali 7. 30 kali 7, 21. Alah, ntar yang ujung-ujungnya mah bohongin gua. Yang penting gua nggak bakal ngianatin. Kalau duit di tangan saya mah udah pasti. Kalau Bang Miun bunuh saya belum tentu Bang Miun dibayar. Udah, jangan banyak bicara, jangan banyak bacot. Ya. Malam ini lu pasrahin pala lu kemari bakal gua penggal, tahu? Sekarang begini Bang Miun. Walaupun bagaimana juga saya harus bela diri. Kalau Bang Miun maksa, tetap saya akan bela saya sendiri. Oh, jadi lu mau bela diri? Atuh iya. Lu belum tahu siapa si Miun. Saya tahu Bang Miun kerja sama saya, orang saya yang gaji. Itu memang kerja lu sama lu. Sebelum gua kerja sama lu, gua memang tukang eretan. Tapi baik kalau begitu saya nggak bakalan mundur setapak pun Bang Miun. Oh, lu mau ikut bela? Ayo, bewok, Ijai, lu bunuh ini anak. Kalau lu bunuh ntar pakai sepeda kecil gua beliin ya. Ayo. Bang Miun. Gua apa bukan Bang Miun? Gua anak apa? Bang Miun banyak ono. Gua ini tuan muda, orang paling kaya. Belum berantem aja udah bikin keblinger. Bagaimana udah berantem? Ini kan dengan duit, Kak. Iya. Duit belum di depan di tangan lu belum udah gugup. Iya, Bang Miun. Ana Bang Miun. Tuan muda, gua beresin. Ayo. Tolol. Ngomong tentang Bang Miun udah saya. Benar anak kecil mah kecil. Ngomong-ngomongnya kagak becus. Pacaran sama tukang kenang jadi berkumpul. Udah. Tolol lu, kata gua makan nasi jadi ketan. Ngaku jago. Berapa orang yang gua bunuh? Andalan gua lu, Bok. Hei, golok lu. Tangkap. Jangan main itu golok. Mendingan lu jualan abu gosok aja, mendingan pijai. Ayo, ayo lu ringkusnya anak. Besar, gimana sih jabat tangan gua? Oh, jadi ini juga masuk. Gua mau ngomong dulu. Pengen ngemengkel kepala gua. 30 juta. Aduh. Dah. Percuma. Ye, tawan aja. Gua bawa temen. Berarti gua salah bawa. Ini tukang abu gosok yang gua bawa-bawa. Itu rambut lu pada putih. Udah terlanjur. Tuan muda udah tahu siapa gua. Andai kata gua kabur nggak mungkin. Pokoknya kerjain. 30 juta kalau berhasil. Gua yang ngebunuh 30 juta lu mau gua kasih gope. 30 juta kalau berhasil, babi. Nih pegang nih. Jangan ada rokoknya, ntar lu ambil. Tuan muda. Ya Bang Miun. Merasa puas? Oh enggak. Lu kalahin ini kecebong-kecebong. Kecebong. Kecebong berkali begitu. Manusia. Lalu serba hitam. Lebih baik tuan muda nggak usah ribut sama saya, tiduran ngegeletak di situ, ntar saya timbang kerek. Begini Bang Miun. Bagaimana tuan muda? Bang Miun, mendingkan batalin. Bang Miun bisa sasi saya bayar lebih dari yang diperuntut sama orang lain. Dibayar tanpa gua kerja, tanpa gua ngejatuhin tangan. Bang Miun, saya mati nggak ada untungnya buat Bang Miun. Tapi untung. Kalau saya hidup Bang Miun lebih beruntung buat saya. Kalau lu mati, andai kata waina wajiun, bukan hanya duit yang gua pinta. Gua bakal pinta semua tanah. Dulu setan. Itu kan orang lu injak setan. Ayo. Oh jadi Bang Miun maksa ingin ngemanggal kepala saya. Udah pasti. Baik kalau begitu Bang Miun. Siapa gua? Dulu memang gua tukang eretan. Si samping eretan nih begal rampok kerjaan gua tahu. Ampun Bang Miun. Kasihan saya Bang Miun. Tiba ngeluh. Bocangon. Tulang halus. Jangan lagi baru berapa lu. Kenapa gua cabut tau? Bagaimana nada-nadanya? Ketawa lu menjelek, ketawa lu. Jangan lagi ketawa kentut aja sember lu. Baru yang namanya kerja. Gua juga yang turun tangan. Ya, percaya gua mau. Dapat lu buat cuci tangan. Jangan aok. Ana mau miun. Pokoknya oe hari ini juga. Ana mau miun. Duduk. Duduk lu. Tuan muda. Terima nasib. Bukan mereka mau terlambat. Si Miun, anak kelor, jago. Jangan lagi baru mau bangun lu aki-aki umur 90 tahun nengkung. Kenapa nengkung? Baru udah bongkok. Ampun, Bang Miun. Ampun. Nggak usah banyak bicara. Ampun, Bang Miun. Lu lihat kiri kanan, setan. Udah lewat. Satu. Ampun, Bang Miun. Dua. Tiga. 30 juta. 30 juta. Bang Bolon, udah bonyok baru dateng. Atuh saya udah pada patah ini. Orang gua kepulesan. Atuh tinggal ngurutnya doang besok. Gampang. Tuh. Udah lecek baru datang. Udah. Lu kayak ayam mau pagi keruyuknya pakai oh. Cemolo. Lu lebih baik jangan ikut campur urusan gua. Minggir. Kenapa lu melotot? Nih, ngomong kagak mau melototin gua doang. Setan. Kayak boneka yang di pasar ikan. Kalau kata gua bilang gak tahu diri, kagak ngerumasa, hidup melarat bantat lo. Tanpa si Sembolo, hidup lu melarat seumur hidup. Kata siapa? Gak ada kegunaan lu, diam lu. Sembolo, lu jangan ungkit-ungkit masalah yang lalu. Ya? Yang gua mau tahu adalah sekarang. Oh. Memang dulu gua lah tukang eretan, lu angkat gua jadi centeng di sini, di rumah tuan tanah. Terus terang aja gua sama lu gua iri. Maksudnya? Kita kerja sama-sama, siang malam kita jaga sama-sama. Tapi masalah gaji beda sama gua. Itu yang gua permasalahin sama lu, tau gak? Oh. Diam-diam gua benci sama lu. Oh, jadi rupanya lu yang disebut musuh dalam selimut. Diam-diam lu kerja sama tuan tanah cuma alasan lu kerja sama tuan tanah. Jangan diharap gua kagak tahu tingkah laku lu. Karena lu diperintah sama nyonya besar suruh ngebunuh tuan muda. Sekarang gua mau tanya sama lu, berapa tahun lu kerja sama tuan tanah, siapa yang ngempanin lu? Ya ke situnya sama tuan tanah. Hah? Tuan tanah cetak. Jangan lagi lu ngerokok enak. Lu tahu sendiri di eretan. Setiap orang naik eretan buang puntungan, lu isep. Kata siapa? Lah kata gua. Gua mau timbang mungut doang, gua bukain bakonya. Yeah. Sekarang lu mau bunuh tuan muda karena duit yang 30 juta. Berapa tahun lu kerja sama tuan tanah lebih dari 30 juta? On, gua mau tanya satu kali lagi sama lu. Lu masih mau bekerja sama tuan tanah apa kagak? Hei, Sembolo. Ini ibarat mandi udah terlanjur basah. Oh. Mundur udah nggak mungkin, pasti maju udah pasti. Apalagi gua. Gua yang dapat titipan sama tuan tanah, suruh mimpin ini anak. Sampai harta bandanya gua yang ngawasin, bukan cuma lu. Memang lu enak-enakan. Kenapa? Gaji lu gede. Mau lagu apapun bisa, tapi gua cuma nanya sedikit juga. Masalah gaji, boleh dikatakan memang gaji gua gede. Sebelum lu kerja sama tuan tanah nih, yang kerja duluan. Wajar kalau memang kita punya gaji beda. Udah, gua mau pilih duitnya ngedadak. Yang hari ini gua kerjain, hari ini gua dapat gede, tahu? Oh. Daripada gua nungguin sebulan, cenggo. Jadi singkat lu bicara di depan gua. Lu mau bunuh tuan muda karena duit 30 juta. On, gua mau tanya sama lu. Sebelum lu bunuh tuan muda nih. Si Sembolo yang bakal jadi palang dadanya tuan muda. Sembolo. Kita sama-sama dari Kelor. Gua tahu siapa lu, lu juga tahu siapa gua. Iya. Kalau memang lu mau coba-coba sama gua si Miun, ayo. Apalagi gua. Udah terlanjur. Boleh kalau tetap memang tuan lu muda coba-coba. bakal gua batin, lu juga bakal. Tenang tuan muda, ini urusan gua. Gua bukan ngematiin orang satu, tapi tambah satu jadi dua. Boleh kalau Ayo Sembolo, gua ladeni. Ayo Sembolo, keluarin ilmu dari Kedung Barat. Ayo Sembolo, keluarin ilmu dari Kedung Barat. Manusia. Ya. Bangkainya jangan dipendam yang begini mah. Lemparin ke kali. Dikobakan kurang. Coba yang lemparin. Waduh, terima kasih Bang Sembolo. Tenang tuan muda. Kalau nggak ada Bang Sembolo, leher saya itu gantinya. Lama Bang Sembolo masih bekerja sama tuan tanah. Iya. Meskipun orang tua Daden udah kagak ada. Nih, saya percaya sama Selama Bang saya Sembolo. masih bisa bernapas, tetap bakal saya jaga keluarga tuan tanah. Terima kasih Bang Sembolo. Cuman ingat. Ya. Ingat. Ini lu ingat. Iya. Hati-hati. Waspada. Waspadalah. Waspadalah. Banyak musuh dalam selimut. Betul Bang Sembolo. Saya Ya. nggak sangka itu Bang Miun. Ya. Orangnya mau pendiam setia sama saya. Nggak tahu-taunya hilap sama duit 30 juta. Sekarang begini. Ya. Tuan muda kalau mau lanjut jarah ke kuburan orang tua. Ya saya pasti lanjut ke saya mau jarah. Cuman saya pinjam ini anu tuan muda. Oh silakan. Buat bukti. Dikarenakan apa? Si Sembolo ngawasin tuan muda. Iya. Nih si Miun yang kurang ajar. Hilap dengan duit 30 juta. Diperintah sama nyonya besar buat bunuh Aden. Oh jadi mama yang suruh saya membunuh saya. Ini yang disebut rambut keriting. Kepiting mati ditusuk maksud gua mah. Rambut keriting ya jantungnya busuk. Ya, jantungnya busuk. Waduh. Lah gua main poinnya aja. Udah diam saya. Ya udah kalau begitu Bang Sambolo, saya akan lanjut jarah ke kuburan Bapak. Iya, gimana gua banyak pikiran. Mulut-mulut gua. Mulut-mulut gua. Bacot-bacot gua. Ada kali. Apa yang ada? Udah sekarang begini tuan muda. Saya pinjam ini topi tuan muda buat bukti. Ya udah kalau begitu Bang Sambolo. Tuan muda sebelum balik ke rumah jangan dulu. Perintah saya ntar. Oh gitu. Ya, saya pengen tahu nyonya besar sampai di mana dia maunya. Ya udah kalau begitu Bang Sambolo ya. Saya banyak-banyak terima kasih sama Bang Sambolo. Nih, sekarang saya kasih tahu. Surat-surat tanah dijual. Semua sertifikat tanah saya udah dijual. Dijual. Tuh bangsa si Sembolo yang gemuk tuh. Bangsa anak apa itu? Saya pinter mah pinter nggak geratak surat-surat tanah. Dibawa sama dia semua. Dijual. Dijual sama siapa? Tahu gue mah kagak tahu. Digadein. Lu nggak usah takut. Ah ya. Lah, udah Den. Ya. Kalau mau lanjut ke makam. Ya udah kalau begitu saya terima kasih Saya Bang Sembolo pulang. ya. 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 Jangan minta lu ya. Alhamdulillah buat besok nambahin. Iya, dua bulan lagi motor. Ah bukan dicabut dealer. Iya, sial. Leasingnya kebanyakan. Sial, tempo kagak dapet. Ah baik ini hari. Tuan muda berangkat jarak ke makam orang tuanya biar saya pulang buat bukti buat nyonya besar. Semoga ini bukti kuat. Seolah-olah tuan muda udah mampus sama si Miun. Bukan tuan muda yang mampus, si Miun yang saya mampusin. Ah baik, saya harus mengadu sama nyonya besar bagaimana baik. Kabar si Miun gimana ya? Udah mati belum tuan muda? Aduh. Kenapa lu Sembolo? Itu keringat lu ada 7 kilo. Aduh, jempol kejepit. Ih. Aduh, nyah. Apa? Waduh. Salut si Miun. Salut? Si Miun disuruh apa menyonya besar? Suruh ngebunuh tuan muda. Celakep, celakep. Jadi udah mati dia. Ah. Udah maiti. Si Miun. Iya. Si Miun. Tuan muda. Oh tuan muda. Iya. Tuan muda, kalau nyonya nggak percaya kalau saya ngomong tuan muda belum mati. Berarti nyonya besar kan nggak tahu nih. Iya. Nggak percaya. Yang saya bawa ini apa? Itu topi. Topi Anak tuan Teresa ya itu. Dimampusin sama si Miun. Sama si Miun. Si Miun ketakutan lari ke kebun kelapa naik di atas kebun Cakep kelapa. bejana sini. Cak, Emang lu tolol. Dibagi 30 juta ya kagak mau. Nah, seseran dapat kalinya. Nih bukti. Atuh ini bukti udah cakep ini Iya. kerjaan si Miun. Cuman saya begininya. Iya. Saya mau ngambil nasi, nganterin nasi ke si Miun. Kasihan orang di atas pohon Oh kelapa. iya dah. Ya. Anterin ya. Ya. Udah ntar bayaran mah ada. Ada goceng banyak. Ya udah ntar. Bikin pelit, bikin kemarin bikin pelit aja. Sekarang tuan muda udah nggak ada. Mantu. Laki lu sekarang udah nggak ada ya. Iya, ini namanya dia mau ziarah ke makam papa. Ya, mah ngedoain aja mah biar Apa? Ya udah. Taruh di sono. Ini ngomong-ngomong udah 10 bulan kali ya. Aduh, lama. Nih. Ngomong-ngomong dapat kabar. Laki lu udah mati. Kabar apaan? Tuh, ini buktinya nih. Laki lu udah mati. Ini topi Koko. Atuh iya. Laki lu udah mati. Kokonya mana? Udah mati. Koko mati. Mati. Koko. Koko. Coba lu nangis juga kalau dia udah gak ada. Lu mari-mari cuma numpang, ini semuanya banda gua. Begitu lu ya. Anak aja bisa gua matiin, apalagi lu mantu. Laki lu bisa gua bunuh apalagi lu. Sekarang ini banda gua. Bukan banda lu, lu di sini cuma numpang. Bakal habis lu sama ya. Yanto dikongsi. lautan hidup. Begini rasa, aduh sayang, begini rasa sayang di badan saya. Galau rasa dipeluk, rasa dipeluk, aduh sayang di tempat tidur. Bang, dengar ya, harta ini semua milik gue. Sekarang lu pintu terbuka jalanan lebar, keluar, keluar, pokoknya keluar, keluar, jalan. Lu udah gak ada hak di sini. Keluar. Gak. Keluar. Keluar, keluar. Pokoknya lu harus keluar, harus mabur dari sini. Ini semua milik gua. Laki lu bisa gua bunuh, apalagi lu cuma mantu. Mabur. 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 Pokoknya mabur. Jangan dikasihan orang kayak begini. Jadi gembel lu di jalanan. Mabur. Mabur. Gua bilang pergi. Pergi. Pergi, mantu sialan. Sekarang gue yang berkuasa. Ini banda milik gue semua. Apa kata dia tadi? Ah, mantu remjadah. Bangsa dia yang remjadah. Yang rumah asa. Numpang di rumah tuan tanah nggak rumah asa. Pen samanya. Gua ngebelain anak tuan tanah mati-matian samanya. Neng, selfie, jangan takut dong. Bang Sembolo yang bakal ngawal lu sampai di mana. Perut Yaya sakit koko. Kalau mau rojol di jalan sampai mau ngegendong ini. Neng, selfie. Saya bang. Bang. Percis anak enan, janda. Kenapa nasib Yaya seperti ini? Udah jangan lu nangis aja. Ini gua ngecoprak aja kagak mau denger. Rasanya saya pengen pulang ke Cengkareng ke rumah Haji Ali. Ci, weh kejauhan. Mati sama bininya diulak-ulak lu. Ci, atau daripada ke rumah Haji Ali mau mending ke rumah gua. Rumah dia mah lega, rumah abang mah sempit. Gua mah tinggal nuain ya nuain gua mah. Sia, ilok majikan gua mau tuain. Neng. Saya. Jangan takut, Neng. Cek, Encu, tolongin, Cek. Duh, perut udah kram ini. Neng, sini, Nong. Bang Sembolo mau bicara sama Neng. Bicara apa, Bang? Neng nggak usah takut, tuan muda masih hidup. Suami Yaya masih hidup? Masih hidup. Sekarang di mana dia? Neng, ini kan topi tuan muda. Iya, betul. Sengaja saya bawa pulang karena tuan muda mau dibunuh. Yang perintahnya nyonya besar. Dia perintah si Miun suruh ngebunuh tuan muda. Oh, jadi itu semua niat dari ibu? Dari ibu lu. Bangsa jar-jar kutijar tuh orang. Ya, pangkine kebalik. Jailah makan pagi sore kagak. Udah sampai di sini belagu. Ya. Udah laporan belum? Kemana? Ke itu Empo Selisi. Empo Selisi. Iya. Empo Selisinya lagi kagak ada. Kalau begitu mah lapor no Koko Apin. Jadi nggak ada, orang udah tidur. Nih, tuan muda sedang menuju perjalanan iya, ke makam orang tuanya. Memang kan dari rumah pamitnya mau benar, ke makam papa. Benar. Ternyata memang ada kabar seperti ini, saya kaget, Mang. Ini semua ulah ibu tiri lo. Ini bini tuan tanah yang begini kalau mati jangan dikubur. Diapain tuh? Digantung biar habis sama semut. Biarin. Nggak usah takut, Neng. Tuan muda masih ada. Sekarang dia sedang menuju ke makam orang tuanya. Ini yang saya pikirin, ntar saya beranak nggak ada yang nemenin. Udah ntar gua yang nemenin, jailah gua prende. Ya romannya. Iya. Mana nggak punya BPJS? Jailah BPJS, gua punya CJS. Oh CJS ada. Ya 2 kali jerojos 200.000. Mau lo? Apanya? Itu 2 kali jerojos 200.000. Di mana? Gila, pokok maunya di mana lo? Ini anak ngelek teh gua gampar nih, Li. Jada tadi menangis, jada. Sekarang ajakin. Atau saya kangen sama laki saya. Atau lihat gimana rasanya udah kesakit begini mali. Gila jalan ya udah egang. Ini udah berbalik ketuaan kali ya orok saya. Alhamdulillah. Ceng, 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 cengkok. Itu banyak duitnya. Hah? Banyak duit itu. Ah, duit mah tauan. Lu mau panjer? Panjer di mana? Hah? Neng, saya. Sekarang begini, Neng. Kalau Neng saya bawa ke rumah bukannya. Iya. Untuk sementara Neng ikut saya ke rumah saya. Neng nggak usah takut. Ya. Tapi saya kagak dikontrakin kan? Kagak. Kali takut dikontrakin. Kalau pakai dikontrakin, bayar kontrakan mahal, budak. Sial, kurang goceng aja gua diomelin. Ya. Ya udah, ayo bawa saya ke Ntar kemana, kalau urusannya selesai baru laki lu gua bawa. Nemuin lu. Iya, bawa saya ke itu ke bidan Kedaung kayak nih mau diberanakin. Aduh lama. Bidan Kedaung? Iya. Daripada bidan Kedaung dan gua, nyong gua betot aja brok. Udah ya? Ya udah yuk. Gua mah aku awali jalannya doang, Pe. Egangnya doang. Ah, baik ini hari tanggung jawab si Sembolo. Ikutin. Orang kaya. Sekarang kita banyak duit. Kita mau main judi sama Enci-Enci. Ci ya. Udah tenang Ci. Saya mau main judi nih. Duit banyak. Lu mau orang susah, gue mau orang kaya. Gue mau main judi. Ci. Kok tungguin saya mau main judi. Buanda saya banyak. Yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Rokok keretek, merek Samsu. Yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Padi lulut si padi mayang. Padilah cerai, tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda, apa rasanya? Kotek, merek Samsu. Yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Aduh. Mana dia bapak lu? Ah, Rasanya tuan muda balik lagi nih. rasanya iya bang. Nih, gue mau ngomong lagi ngomong kita doang nih. Iya. Kalau itu dia ngasih duit banyak, gua pergi umroh. Waduh, Ki Aki. Ya, Belum apa tentu lagi dia duit kemari banyak? datang bawa duit. Duit banyak bakal apa? Atuh tuh udah ngarepin dibagi duit sama orang. Lah, anjing kagak doyan. Eh, jangan ngarepin dari orang. Ya sih ke situnya mah diterima aja mah kalau ada milik rezeki kita mah. Aduh iya, siapa? Tuh, siapa? Tuh. Kenapa bang? Sebetulnya abang ini selalu ingat-ingat Ika terus. Masa sih bang? Iya. Makanya biar bagaimanapun abang bela-belain. Dia abang tambah ganteng. Nih, isinya nih dalam tas. Apa itu bang? Tahu nggak ini? Apa isinya bang? Hah? Pakaian panjang semua. Deh, kan pakaian panjang. Ya duit lah. Oh duit. Orang kaya ini. Ah, coba dibuka, buktiin. Ya gampang dibuka ntar aja di dalam. Hmm. Ya, abang kangen. Ini ngomong-ngomong itu duit buat siapa? Ya tuh buat Ika seorang lah yang cantik. Tuh, percaya sama gua. Itu ngomong-ngomong berapa miliar itu? Hah? Berapa miliar? Coba kalau bapak hitung. 30 hektar. Hah? Waduh. Ini bangsanya Ah, susah ngitungnya itu mu. emberan ini mah. Deh, Iya, emberan. emberan. Iya. Udah nggak apa-apa. Pokoknya kalau ini saya kasih Bang Jali jangan dibagi. Udah jangan Iya, ngapain. no. Awak pocini no. Ya. Mau umroh gua. Pocini. Udah. Royal tawan, Royal. Atuh deh itu jangan dipegangin aja bang. Emang Ika mau? Atuh mau bang. Atau abang juga mau. Nih. Udah. Pokoknya buat Ika semua. Pegang bu. Jadi ini ikhlas ini. Ikhlas ini. Aduh, duh, duh. Oh, iya. Tuh kan berat. Itu babu lu Bapaknya bagaimana? keberatan. Pegang di PDP dia Ya hilang. namanya duit semua. Pegang bapak. Oh iya, bapak aja keberatan ngangkatnya. Waduh. Mau beneran ini mau Nih. duit ini. Sebetulnya saya ini naksir banget sama anak bapak. Udah tenang. Hah? Ibu. Bagaimana kalau saya pengen ngopinya di dalam, boleh? Ngopinya di dalam. Ngopinya di dalam. Iya. Dulu. Bang. Buruan nih kemari dulu. Ih. Ini anak kita mau ngopinya karena di dalam. Atau kalau di luar saya malu sama Bang Jali no. Iya Sama udah. si Iqbal juga saya malu. Oh iya dah. Ngopinya. Dia mah suka minta, dia mah. Bagaimana? Ayo abang. Diizin sama bapak. Ayo Kak kita ke dalam. Ayo Kak. masuk ke dalam. Sabar ini. Ngopi di dalam. Nih, kita mengakalin duitnya kalau dia ntar kita teriakin maling biar dia kabur. Lah duitnya udah ada sama kita sih. Gua taruh di bupet ke duit. Bang, Iya. bang. Ya, Enak aja. Bajunya buka dong bang. Bajunya buka. Udah sekarang aja bang. Maling! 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 Mana itu dia? Mampus bisa bodoh amat lah. Tertawa tuh. Ya udah, itu bener, Bu. Jasa tuh. Ya udah bener itu bu. Udah biarin. Kita kalau dia kembali lagi kita kabur ke Pulau Tidung. Ayo dah. Ayo, ayo bu. Habis. Gimana digerebek lagi. Kawin kagak gua digerebek. Lah, gua mah belum gak ngerasain. Udah dibilang maling. Mangka duit udah, aduh, gua mah. Kemana lagi ini gue pengen enak sebentar udah. Udah. Ya, baiklah kalau gitu saya jalan sejalan-jalannya duit udah habis jutaan. Aduh, rasanya lega kalau udah habis jarah mah. Udah nemuin kuburan orang tua, kayaknya lega hati. Mungkin setelah saya pulang bini saya melojor ini. Ah, pendituain melulu. Pokoknya nggak dituain dia pasti melojor ini mah. Waduh. Baiklah kalau begitu saya akan tengok saya punya istri. Udah capek apa Tolong injek-injek badan abang pada sakit. Aduh, aduh abang, ayah sudah lagi repot. Uratnya yang begel, tolong dong urutin. Uratnya yang begel, tolong dong pijitin. Ntar dulu masih bodoh, ayah lagi masak. Tuna siliwetan bang, angus jadi kerang. Aduh. Judi kalah. Encik sih kayak dikalahin aja. Udah gak punya banda. Dompet udah habis ini pakai main judi. Jangan. Ketemu sembolo, mana gue udah miskin. Naik kebalik. Udah dikatain apa, gue udah pasrah gue lah. Malu sama orang. Gue yang gak malu. Emang tadinya orang susah, sekarang kaya, susah lagi. Atuh temennya. Anak sama emak samanya ngabisin banda orang. Beli kagak mampu, ngabisin mampu. Pan gua dari tatakan dia, wah hajar gue nyicipin bandanya yang banyak. Yalah cuma 2 Iya. Cuma 2 bulan. Kalau ngebela mah bela, tuh udah membela. Siapa yang bela? Alah si Marahin Jali. dia. Lah. Wajar lah, gua kawin sama orang kaya nyicipin. Sekarang gua kalah judi, berarti gua udah jatuh miskin. Apa? Woi bolo. Hei, pakai telunjuk apa pakai rokok? Jangan. Kalau dipakai rokok gua nggak bisa main di cecongoran lu. Nih. Nggak dateng gua tanggal 12. Kalau ini orang kita matiin sayang. Terus gua mau diapain? Gua mau colok matanya biar pada buta. Ji. Kalau dia buta jalannya nyasar. Hei, gua buang ke kali aja, ntar gua nganyut ke kali baru ke rumah gua. Ji. Ngapain? Udah apain gua? Kirain gua mau diperkosa sama lu. Cakep jidat lu. Aduh. Aduh, gua kenapa nih gini? Aduh. Sembolo. Mata gue buta, gue gak bisa main di cecongoran lu. Gak bisa gue. Udah lu nyari penyanyi lagi lah. Kagak ada lu gue pakai si Mara. Si Mara udah gak laku, udah mah peot. Biarin peot ya peot gue mah. Gemukan gue. Bolo. Bolo. Masain. Bolo. Tega lu. Gue bilangin lu sama bupati. Kirain sama gue tadi selama dibagi duit kagak. Besok mau gue gak mau selaman kalau ketemu lah. Gak dibagi duit. Bolo. Gelap amat ini. Bolo, kan gue gelap amat ini bolo. Tepa miskin lo bolo. Bolo. Jadi lu gue gak main di lu. Sebodoh gue pakai si Mara. Gue bilang gue pakai si Mara. Mara membayarnya mahal, ya, pan sejuta. Ini si Jali suruh nyanyi. Kagak bisa nyanyi deh, Pak. Nah, kalau dia nyanyi gue bayar 70, 7.000, 700. Bodo amat, bolo. Daripada bayar lu 400, nah, bolo. Gue bayar lu 70, 7.000, 700 tanggal 12. Bolos, si bolos sial kerera mata gue dicolok. Ya sebodoh amat. Makan pada tuan tanah sama lu tuh. Ya. Kolokan yang begitu mang serem jana gue gampar, gue tepok kenapa? Ya. Kemana tuh nyasarnya, Li? Gue mengeri takut ke kandang babi doang gue mah nih. Gue sebenarnya makasih gue ikutin juga dah. Tapi sebelum gue ikutin ini dia, gue mau temuin tuan muda bagaimana baiknya. Padi lulut sayang si padi mayang, padi cerai saya tangkai ladanya, sedang diturut sayang, sedang disayang, bercerai muda Bang Jali apa rasanya? Tarik serimpi sayang, selendang sutra sayang, tidur bermimpi, tidur mimpi ingin bertemu. Tarik serimpi sayang, di kolong meja sayang, tidur bermimpi, tidur mimpi ingin bertemu. Waduh, rumah sepi amat ini. Deh, Bang Bolo. Aduh. Pulang jarah. Pulang jarah. Ini rumah sepi ini ya. Ini rumah sepi amat. Lu gua mau sepi. Yeah. Iya, gua mau mampus lah mainan sepi. Ini ngomong-ngomong, istri saya ada. Istri lu? Iya. Kalau gua ceritain sedih. Yeah. Kagak gua ceritain cerita. Nih, jadi sekarang kenapa? Gua ceritain. Istri lu sekarang nggak ada di sini. Nggak ada di mari? Ya. Terus Kenapa? di mana? Karena diusir. Diusir? Sama Nyonya Remjadah. Oh, jadi istri saya udah diusir sama itu mami. Tuh. Sekarang istri lu ada di rumah gua. Oh, ada di rumah Bang Sambolo. Syukur kalau begitu mah. Dan sekarang Nyonya Remjadah matanya buta udah kecolok. Matanya udah buta. Bawa duit miliaran main sama cince kalah. Sial ya. Dilalaga mampe-empe. Ya. Di Remjadah tuh orang. Itu duit habis. Duit begitu banyak habis. Habis harta banda lu, tanah lu dijual. Ini Remjadah. Nih kebotiboh nih lagi nih. Kemana kali ngapraknya nih? Biarin. Oh, anaknya. Nah sekarang begini dah. Rumah tetap rumah Aden. Iya. Kita jemput istri Aden. Saya takut lahir di rumah tangga saya. Bini saya kagak ada. Kemana? Ya gara-gara kemarin setoran. Ya udah kalau begitu nggak lama yuk. Saya juga udah kangen pengen ketemu. Ya, ayo dah. Halo. Hadirin jamaah berbahagia, demikian tadi judul cerita Tuan Tanah Ketaung sampai di sini tamat. Selamat kepada Bapak Penitia semuanya dan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo.